Sitana Tafa Angaloya Amaya Malaysi Tangata Samo Abe Siloata Sao Kilo Sitana Tafa Angaloya Amaya Malaysi Tangata
DJ. Come down and see what's more. Watch 'em sway about. And it's the party with Thomas Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more. Malu might see that. I'll put my piece up all over no fun ula wala do my tawi ba. Oh, Malu might see that. I'll put my piece up all over no fun ula.
Nai whaafianga su whiwhiloi mō tātou i le nei whuivanga la fiafi. Aso lulu le nei wa tātou au mai. I le lofa mananga leo le tua. Ia i lona aso lua sifuru maletasio au kuso. Lua o lua wha. Ia wa tātou au lia mai fu le nei aso i le fiafia malamanuia. Taite ina mai lo tu sui fua le ngata fu i leo se mātou Ia mo le wha wawino le tautua. Radio Samoa se furu lima i vatolu a mo ia o le Tatou le tio nei e pisa ilo maota malau lawa mai lava i le tao le ono le tai au se ia pa ia le se fulu i le po. Ia ona malolo leo le au whaingaluenga ai wha ngā solo lava musika se uwhiwhiloi a le tautua le Radio Samoa. Se i pa ia fo le ono le si aso i ona whaatasi mai fo i leo le tatou au ngā lulue mo le tautua ino le tatou atunu o le tāua la le nao le tatou ngaluenga nei. Ia wa iele mana tu mawarunga to tele i la tau foi lea na le taito tasi a meise lava na ita mama na tina e nofonofa na ia ilona potu a ia po lona fale ia mawhai ia na ia a fuafuanga ia a olai ei se li tio le lo matua po le toia ina e whapena ona whaalongolonga wa le mawhai lava ona tātou mo ese mai male mele nei o le leitio langa o mea foi lea wa masani ia tātou tua a sina ai tāte le motu mai male taula ia pe ona iele nei atunu lea lawa tātou o mai au mau tutono le nei atunu o lo iai lava ia le tautua le mea e tau le leitio ia le la ia le tautua le tātou le tio nei ia pe ona tautua ina le tātou atunu ia i lunga o pe ngata whailangi ia o tūlanga lalena e le ngata na e maua ma le tātou tautua i tutono lau tā vale whea lava se mea e te anga i te maua mai lava ia kei rofo i reise si lo i ese kelefon Fea lava la le vaenga o leo, le atunu nei e te anga i. E mawhai ana e matamata me e mai moa. Ia i le tautua le tātou le tio. Ia pe ona ia tātou por kalame whanga solo. Ia alu afu ia waki ngā ukalinga ia mako a. Ia mwhai whanga tuni seisi le tio wa wakele le tio pe ona ia tātou. E tofu ala le tio maanga. A si kaile ia mana por kalame whaafie nei le tātou atunu. Au le tautua la ia le Radio Samoa. E wha au pea ia mo le wha fonga mai le tātou tunu i le aso ma le aso ia le ngatala ina le tio ia e mawhai ona e tue mai moa i lunga le Facebook page ma le tātou YouTube channel ia manisi vaenga pe ona maua mai le tātou por kalame oi lea whaftai le tua i lola malamalosi o whapenano tātou maua e wha au i pia wha au ngaruenga pe ona tātou iei le o ngā tonu le neiva iaso ia pe ona masani le ngata ia i lātou e la usu le tai au i le vave au i le malulu ia au i lātou fu i o wha vai teimi la woli ia mai se mātou le ua mai le afiafi ia mo le tautua ino le tātou tenu o le tūlanga na i tātou tana le tusi a tātou ngā lulue manu o au o mai le po ia na whai fo leo se malolonga ia langa la le lawa sui e tātou i la tunu le nei whapena au se talia whapena fui Amerika ma so se tunu o le nei lalolangi o lo kako iai ioi e le ngaka e ngalua re kai au ia e ke koe ngalue fo i le po le lawa i tātou le vai teimi le nei e amatulanga pe ona i le suinga o le sio manga pe ona e soifua ma owo lai whaatalo whaatu i le tapo inga nai ta mama nai tina i le manatu mawalunga o lo mawalunga le oina le masina le tu soifua maruia ma lo le tatalo ma no fo le tampu tapuai a o alo faiva na tama whanau i se au ngaruenga ia pe ona yeile neva yesu maise ia ona i whanau ia o onga ia watele le mau whanau wo tutupu mai le nei taimi ia te teletonu lava fo i lau te talo ia pe ona tue mau i se mafutanga tātou mana ia tātou whanau maise nei ainga ia pe ona tu ua ia mafutanga a nga i ngā lulue a nga i lea onga ia pe a nga i nisi fufuanga pe ona ye o kako ke miringi o lo lama lava le fili pe ona e whaafonga i lungo penga ta whailangi ia wa so se vaenga wa le o te maua se saunga le mu ia ai ele manatu mawalunga o lo saunga le mu pe oe ma siu ainga ia ma aua lava ni tuua launga ruenga ia o le fau tua ma tala noa ina i whanau ina ia aua ni tu lai mai se whanau lame whantalo whatu ai ina ia tātu tamama tina mātutua ma lolo se fu maruia whantalo whatu i au na whawhengainga ia i so se whata whaitaulanga mai se o nātu whatua ma ua mali tātou por kalame mali tātou tautua whaatalo whatu mo o tau le ava mali whaaloalo ia i foi lo talitonunga ia lo wanga le lei foi le atua i la au tau foi ia vala awina pe ona iei le fola lana upu whaawina
ia ina ia luatu malemana lana upu awasi nganga o yainga mo lona finngalo fantalo fantu I pantele ma pantele tamaita isa ia monike malole soifua manuia papena foi ona fantalo fantu ia fionga I kopo molanto sosone miso lanto fletua fapito le fantalo fa nei fefia tala ia mise onai missionary o ilato wa fa au penga ina le tua ma musu ina ile nganga o le tua ia e fai lato mo tatu so ia mo tatu sui tala I lona finngalo ia e ku ua peka ko ka ke o e fai le ngei male ngama ifa le ori ma fai le ori ia a vea lato mo tatu sui vai ia e tutu le la mepa matu ilunga ina ia susulu atuai ile lalulangi ia mau foi ni nganga ia mo le malole tua ia tanto woma ainga o fai malanga mai la tunu nei o le malulungi usila o lo makwa malulungi usila langi le leile tulango le tau le so ia ai le o mauti noa pe fa pe nana so atau e fisusu ia winga matulango le tau ia pe ona ye New Zealand ale malulua e tu maupea lona winga fa faingo fie mo oe ia vai ula ia ma fanfana la foi ina ia fa penana fa teruina o fufuanga ile fie malmaria ia tu taliu le tatu o telu lo mau pelo manos ia ai uke fa kai le vaenga le ngali langa u masangi la ku na vaenga ngamboli New Zealand birthday iyo nga u birthday la ko New Zealand wole ile se malulu kwa maloki kama makua I maso kama nga wole ile se malulu au ka ko le fai malanga mai Samoa ia fai tete tatou langa malulu le tau le tunu nei ia mo tolunga te male tau tua le tau fa fonga mua se manu Francis Shone mo le uso ia asik paunga ia wale tanto por kalame pe one ile tau le lua na la se pa ia male ne vanga fiafi tanto weva se ia pa ia se teimu le fiafi na nei ina mo tolu for 5 minutos na tale ole tu life fito Yes, the channel. Yes, the channel.
Nai whawhiwhianga Sophie Floyd mo tātou le nei fwoi wanga la whiawhia wala mawhoi le mana wanga luenga whaatalo whātu mo oele nau o mga wanga luenga le nei fwoi a whiawhilona so lulu mano le ngā lulue mano fwoi wha mano losi wha mga luenga e api o na iei tātou le nei a whiawhi sa wale tātou porkalame whaatalo wha nei tātou paanga mano le sui fwoi whaatai fwoi le whaatasi mai le tātou tutua miso le tātou porkalame pe o na iei le nei a whiawhi Fatalo fatu le tato proclame ya Pelenicio Sovale malolo se fu manuia fatalo fatu fo ya Cecilia Twinga mala malolo ngalue ile nei fo ya solulu sengia li anetone savusa malolo se fu manuia fatalo fatu le nei ya fiafile ngata fo le felila mali Paula le fantasi mai le tato proclame malolo verso fu manuia Luisa fui maono ayu fatalo fatu Luisa amele nei ya so fa menasa manuia fo fuanga Fantano fatu fo iso ya John Leota malo se fu brother fa tele fantasi mai me ali alo polo se fu manuia mai Newcastle ya Italia ya fa mo na manuia ya o mashu ainga ya ile na fo ifa itu au Italia lo au mana hai malo se fu manuia fantano fatu mo to uma lava malo le fantasi mai le ya fia mai se ya na ya tanto proclame musica Sophie Floyd mole manavonga wenga Lingata fole kisa so le fai so ifu manuia kisa Amelia fa moana ilungo le tanto YouTube channel wani ngalo ya tioe fa ina ima moma ilungo le tanto YouTube channel ya ina ya tanto proclame fa nga solo lingata fole ona ya tanto tutua ya pe ona yele ne ya fiafis for fitu minuto na talo fitu yo te fa salawino tanto tala mai Samoa ya pe ona masani ya tanto asio tanto atu ne tanto fa linga fa pisinisi le nei fo mai te fa nga solo na ya tanto musika mole manava ngaluenga Tasilima Ivatolu Amo Radio Samoa O le whātoa uma o tātou tui pui ar COVID te tau ona whai. O se awala I tau sia le lei ai tātou, o tātou tua a mātutua, mai e pele I ai tātou. E pipisi le COVID le vau tangata, lea e ono a whai na ai tātou uma I awala ese. O nisi tangata e sili atu ona tinga aina nai lo isi. Mo le pui o oe mai se mai onga. E whautua ina le whai o le tui pui ar COVID mo tangata uma o 5 tau sanga manunga atu. Ele ai se tutongi, mai mawhai o na whai pia uma le ono masina talo o na whai lo tui pui rata mai o COVID. Pena e maua fo e wha mai. Mo le whatonu ina o sau awa noa po le fia maua o nisi whamatalanga. Pawhasota I lau fo mai po le whale talavai. Pete tanga I le bookmyvaccine.nz. I feel maua so sad. Omega ka. Dianga loi moa. Omega ka. Sabale tau mo fie. Omega ka. Fili mai loi le Omega ka. Omega Cars, lua selau Cavendish Drive I Manukau. Pole telefoni o iwa lua vitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisi le Omega Cars. O iai avanoa ele ai se tutongi, mo so isu enga ol ka nesa ol tau fali. Mo ila tau ua ono sifuru ili fitu faa tau sanga ol soifua. E ta ilua tau sanga malafo atu ila upusa meli le pusa. Olo o iai vaenga I whaatino ai le nei siaki. E whaingo fie le siaki. Ma e te whai ala vai oi I lo mauta. O le nei siaki. E ma whai ona vawe I lo ai le ka nesa o le tau fale. Ao e le ia afia I ona aunga. A mawaloa lau pusa e whai ai lau siaki. Whai loa. E ono la vea I ai lo soifua. Mo nisi fautuanga. Tala noa atu I lau fomai. Fatalo fo le tanto proclame yang aluafi lau pepe malor se fu manuia ngaluafi fa tele fatasi mai Pelenicio Sovale malor se fu manuia. Sina leo fatalo fatu sina malole ngadulu le niva yaso lunga le tanto YouTube channel le mafuta mai fa tai amosa ya male to telo ne tanto pa anga pio na masanele te tu Radio Samos Flimi vitolo amo ya matanta musika mole mana vanga luenga fa pena te fa fonga mai lunga le awala o ngale ya te fa fele molo sa ma vai lu sa ngale bu na fo se kuka le ne fia fi mantango fie yo Si talo milo malor se fu manuia le ne fia fis fu fa minute tal fitu Young Love
whainga elo I lau whai a onga Ma bei e ke whai lo ai la mulamu e o ke ngia so o ai lo mea o la ua ai au ulu Tua na I ta isi Ma wao le lole aua le la mua ai ka ngosi o ukei e miki ua e whainga elo I lau whai a onga Ma bei e ke whai lo ai la mulamu e o ke ngia so o ai lo mea o la ua ai au ulu Tua na I ta isi Ma wao le lole aua le la mua ai ka ngosi o ukei e miki ai ua ngalo lau tangi tau talai le whaaluana ua se tangata e pipi I mawele ma tangatanga o a uma oe o le ngata anga lau tau pe upe no fisi mau ita ua ngalo puala ta wheanga inga sau whaai poi ponga wala aulia ita o ua lofa mo oe le uma ai ua ngalo lau tangi tau talai le whaaluana ua se tangata e pipi I mawele ma tangatanga o a uma oe o le ngata anga lau tau pe upe no fisi mau ita ua ngalo puala ta wheanga inga sau whaai poi ponga wala aulia ita o ua lofa mo oe le uma au pe upe no fisi mau ita ua ngalo puala ta wheanga inga sau whaai poi ponga wala aulia ita o ua lofa mo oe le uma au whaai poi ponga wala aulia ita o ua lofa mo oe le Mai whawhiwhianga Sophie Floyd mo tātou le nei fwoi wanga la whiawhi. Ia pale tautua le Radio Samoa se furulima I vatolu amo. Ino tula male tātou teimi le wanti le watoe ono minute o natalo leo leitu la fitu. Tale tu la fitu ia no se atu fwoi le atu mamoli atu mo ene ia tātou tala mai Samoa. Peo nei whafonga le tau le valu le tau na leila. Ia le ngata fwoi le leitu la sifuruma le lua I le wauli. Ia misi mai ia oe taimi na lua. Tāl fitu ia ola auto amatu I moene a tātu tala pe ona masani le tātu tautua ile nei foi wangla fiafi si tolo milo malor se fu maruia sina leo pele ni so vale fa telefata simai Lamuna le banga tia le mafuta mafana e malingi ya ilo imata ole a e solatu tau pe ilo fatu ele masani ngaya sebuanu
mātanga whiasunga ia Manu Samoa. Ka pena wala sunga ia Petiki. Ia, marisina whatunga tuai pe o ne ele. Awe pesa le tia maa. Ia, le ua te usuina mai e le awali ia. Wala wa foi whaafianga mo le tātou o tinu i le nei foi vaenga le awhiawhi. Sara maumanga whaatalo whātu sina leo. Le ngata foi le whaatalo whātu ia saini tula epa. Malo le seifua manuia pele nisi o Savale. Whaatele whaatasi mai ia. Ma le toa tele o niso i lātou pe o na maua mai le tātou porkalame. Ma le tau tua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo. Ile nei foi vaenga le awhiawhi. Whaatalo whātu ia whaatai amosa. Ilunga le tātou YouTube channel. Le mafuta mai melepone au Italia tasi fo ile se tete malulu tele o au Italia ia pe ona mafuta mai ai faftai amosa lo fatu mo faftai le eva mai le tanto por clame fata lo fatu fo ia ngalua file au pepe ia mal niso ilato pe ona maua mai le tanto por clame mal tutua ale Radio Samoa sfuli mai vetolu amo ile nei fo ia fiafi o tal fitu usimai fa fonga te fa salawino tatu tala mai Samoa ile nei fo ia solo Radio Samoa taslima ivatolu amo Usimai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ya sa itasi wa au mai mo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. O te whaatalofa o tātou o tunu o le nei fo o tātou mafuta le nei asa fau ia usimai al whaafonga talatau longo mai lo tātou o tunu. Wa sāwhanga nei le tasi o fuafuanga le whainga malo le whaatua tua i le tua Samoa o tasi. O le whaatuina leo se pulenga na te pena ina ma vaia le ave i fafo o so se o loa mai Samoa po le Samoa Export Authority ina ua pasi ai le pāle mene se tūlanga whaana tinati i le toe tau au fi ai o le fono uso le atunu le nei vai aso. Le tūla fono tau wha au fi avano ai o na wha ngā ioi lea au unanga tū maoti ele malo. O whelafulafua inga le tūla fono tau wha au fi ma lea fuafuanga le malo. Sa toe wha manatu mai ai le teitai o le tua ngai. Taimi o iai le komiti whaatonu o le popo, koko ma le whai. I le wha moe lava e tasi e ta pena o loa tau whaatoanga mo le whaatawina i whafo. Peitai na alu ia komiti whaatonu o whainga malo o mawae, tau nu i wha le tonu ina ua ngau. Ai le tali le minstao whaatoanga ma whainga whaiva, o le ai le wa aia ma le whaangai o ia o lea wha alab na patonga tūma o tifau o le malo. Na ia wha ilo ai le pāle mene vaenga tāua, wa mafu ai lea fuafuanga. I le tātou rua i pāketi le tasiiva ono lua, ono tolu, ono wha. E fitu se folu pasene. O le tamau ainga na whanda i tada na o tupi. O le tātou export. Mai whea, whāto anga, pai ngā whaiva, malafu man. Ana mata lo na saule mele ngau. Ea, ona mo i reile o tala le. O whaia maulolo. E o tifa tōlo tātou lalo. E la tātou te anga i nisa i le whafo. E whawhentu e whafo i me le sa tātou iai. I le manuian tātou wola mai ai whātou anga. Whai ngā whaiva malafu manu sa mau ai tupele tunu. Taun tātou toe asia mena. A tātou vai aso ia, o le tasir sene. O le niu. Lua sene. O le koko. 5 sene. O le fala. Se furu sene talo, 5 su sene, o le wha. O maa whaunga nasa iai o le ati na e leo le atu nuu, mo le lumana, o whato angam whai ngā whaiva. E la fo ilena li lifa ai le whaiunga kapeneta. E mai e te auman tanga luenga whato anga, a matai le tātou Export Authority. E te le mea, le se mea titi, e te le mano noa i tātou exporting materials and products e abe. Alar me reri rifar teimi nei. O mea tau whaatoanga, pai ngā whaiva, malafuman. Le pai o le mota. O la tūla i tau tūla i le mālor mene nei. O ta tau o na tātou tilo. Toi a ngā i le mālo e tau la mua. Tau la mua lea. Tau la mua le fsosoani nei tātou tangata. O lo a veina, o lo a i whafo. Exporters. Anga e tau avel fsosoani, e tato famas, tangata i e to me to ma fsosoani mo lato. E le lau tato o nil teimi nei, o la tato tali, e tali el mele, lau a avel fsosoani limo la vai vatoanga.
awal watu tai miliona tala. That is part of the tato project. Wa feme abe imena, a fua mai mena. O mena tua iai le popo lenga le to te fai mai. O le shortest, ma le supply and demand. I le fua fata tau, le fua fasa no mai nisi. Ina ne il watu le malota u vaha matangata exporter. E le ai se me whapena tupula o whionga le whangtalai. O le malo e tu i tuo exporters nek. Whaftai le pa ia male mamalu o le atunu o lo malo losi. E ave le exporting il temi nek. Ai auto vai. Nao e mua tupe. Then fain fati ti o lo ma vifafo. O le lau tele o le atunu e le nga whatau li maina. Ai se a. E le ai se fe so soani. O le whamoe moi o le tatu export authority. Mua, ia matua tu le malo i tu o tangata nei exporters. Se vaenga o le finangalo le minstau whaatoanga ma whainga whaiva, le sunga la auli le watea polata i Valfosi Schmidt, e tali atua i manatu ma finangalo na la ngā whaata tau le tu la funu tau whaofi, le ua pasia, o le a whaatu ina ai le pūlenga tu maoti, mo le tapena ina o loa SS mai Samoa, e whaatau watu i whafo. O whauru whale nei le tau au whianga le pāle mene o le nei masino o kuso, te utaunga le tūla whono whaavae ma le tūla whono whaamsinonga o whanua masua whanua o ruo. I le wha moe moe le malo, e toe sui ai nisi o vaenga au tua le tūla whono, na pāsia le pāle mene le tausanga e lua afe lua sifuru, lea ua lua ai pūlenga le whaamsinonga le tano. O tā penanga mo ia te utaunga whou, o whauru whale le whono au awhai tūla whono, sa ngāru lua eile mtanga luenga o whaamsinonga ma le whaafua ino mta uputo whaamsinonga i masina umawai. Lea na whaatalatala no ai lea tanu, ma au manungi ai finangalo SS o tangata na whaalia ia whaatalatala no anga. O tautunga le whaavai na iava no ai o na whaatino swinga o loo whautuaina, e mana o mi ai le finangalo furisia o sui mamaru umau i tu malo palota i te tonu o le palemene, po le lua vai tolu o na fua limas futasi, pe a whai e whaatino se palota whaalilo lilo. O whawhita auri e peo au wala o whimalanga inga mo le au nanga tau soifua malo lo ina i whalema i whai tu malo. I le wha moe moe tonga whitia ngase le pepisi. O le ua maua nei le fufoe ala i le foa i o ta vale e iwa. Mo le mtanga aluenga o le soifua malo lo ina. O le wharetupe le rolangi ma le anga le leo malo New Zealand ma Australia. Wa au wala mai ei lea foai. I le tau atoa o ia ta vale o Nivan. E whalu se lau fitu fitu afe e lima se lau ta la. Whalia min stal so i fua malolo ina lana saunga whawhitai mo ia tāwale fōu. O le tali lea ilu i tau, o lo whea ngai matausi so i fua ma fō mai, i le whao i nātua por kalame whaalawi loa. Ai mai se o le tonga whitia o tangata ua a fia i mai le pipisi, o se au nanga lo whaatino le au nanga whale mai whai tu malo umaile tano. O whale mai whai tu malo fō i e fitu, lea e tolu i upolu e whai savai, o le a tofu ma tāwale fōu mōlo lātu ngā ruenga. O whaeloa i minstalo so i fua maroloina le fionga valasi i lua pito whanua to ngā manga tā fito sele. O le tele o fiso soani i le whai ngā pāanga lana mta ngā ruenga ma le whare tupe le rolangi whapemba lo New Zealand ba Australia. O lo au mai ei kone sale po consultant e iei o lato to mai maanga wa SS fiso soani i le mta ngā ruenga. O lea fo i whai ngā pāanga o lo maua ai e le malo Samoa fiso soani te utupe mo le menuia o tangata lau tele. O wha maunga mtanga ruenga o whailo ai o le fitu 5% o tangata i lea tanu, wa fia i ngase le pipisi, ma o le 5% o maari li ulaiti o na o ia ngase, e pe o le suka, toto mawalunga, mai fatu malekanesa. Talo na mata i tua le ofisa o le pule whatonu po le regulator, le whauru fale mai i Samoa e nisi o fisota inga tau interneti o le Starlink, ma sa ili ai po ai i la tau ia ina ia tau sisi halo le tū la whono viso ta inga e whaonga ai. O le ua whai loa le pule whatonu, le fionga le matua ngisa fua ta i pesauri au wala o whaasa launga le ofiso le malo. Le hawa noa mo le aso luas futasi le nei o kuso, e susua tuai e le sitala mo whaia le sene, e whaonga ai le au wala o viso ta inga, a o le i mo tusia, mo tangata le i le sitala ina whale tū la whono, i le aso tofi o le vai aso nei luas furulua o kuso. O le sorua le vai aso nei na whaeloa i le pule whaatonu, le whaua upea na whaonga le Starlink e tangata ua uma na le stala whaale tū la whono.
Ma ua mai a foi na siaki a lātou masini le ofisa o le pule whatonu. Ai moe o lo iai lea faso ta inga, ai le ilesi talaina pe ua watu foi le ofisa a lātou masini, mo le whaia iai o sa ili linga, o le ale to e maua le Starlink. Whaalia le pule whatonu, o le tāua le tu inātou masini o lea faso ta inga mo sa ili linga le ofisa. Ona a maea, ona avele le company o le SpaceX, le nu mela whaama wina o le masini, e mawhaiai ona maua le faso ta inga. O leo toi mau e a mata le whaalinga o nisi o mea sina Samoa mai ana mua, ua whapeona au mai mai whafo i nisi o whale mata anga e pe o sia mani, mo le mai mo ina lo tātu o tino. O atalilo e pe o na whaingo ai lea whaalinga po se exhibition, o le awhai e le whale mata anga mo suanga le Universitea o Samoa, leo le ata talalo ia le whale mata anga i le asfareile o le virus o nei. Wa whailo le Universitea se pepa o whaasaralonga, o ma whaiona tu whaatasia lea whaalinga atoa, ma le fausia o le whale mata anga mo suenga, ona o le whasoaswani le malo o sia mani le atunu o lo te wai, i nisi o latu whale mata anga mea sina Samoa. O nisi o ia mea sina o mawhaiona au mai mo lea whaalinga o le atalilo. O tala i o le o ngā tonu o le vai aso, saifua. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. E silia ma le se lau fale oloa i Samoa e mawhai ona whaanga i le talofa voucher mo whaatanga alu a inga. E le atua lava se 5 minute lafu antuai mai New Zealand, Australia, Amerika, mai si antunu. Ai tau nuu i telefoni maoloa e whaanga le talofa voucher e whai e le whaatau. E mawhai fui ona tungi e tuai le cash power whaapea le pili o le vai iso o se taimi. Anga i loa i le www.pacific40.com e lafu ai se talofa voucher mo lo a inga i Samoa. Mo nisi whaamtalanga vala umai le olua tasi o valu tolu lua tolu po le info@pacific40.com. O le namwhana whaafonga le tātou tenu le tue whaasalawino tātou tala mai Samoa, saudia mafunga natu le tue whautanga vaia, tipi o tanga vaia. So na whapoponga o le nei fo ia sorulu se ia o le tāle valu le aso a tai au, o le amwhaina tue moe seisi o na whapoponga o tātou tala mai Samoa pe o na masani le tautua i le aso ngafua se ia pa i o naso wharoile. O se mai le whaafonga se vainga le talo le tau le ngata whalo le ngata i whalo le tātou tenu u ka lena le whainga whaiva report ya mai le ofisa vai tai o kilani whanga solo ia ia fufuanga le o ngata tonu whanga solo atu i le whai ungo le nei fo i so. I leo sola mai e whamawina se fulu ono tikiri lo na mawhutwhana se fulu lo na manulu mo tātou. E ape o na iei le tano le tau mo tātou le so. Langi li lei le tulanga le tau mo tātou pe tai na iei ia. Na o le vaenga lava fo le tai au sama iei le susu o le tulanga le tau le ngata fulu na ipu waoa. Ia na afie le tano le tau o le so. Langi li lei le tulanga le tau pe o na iei. Anso atai au se fulu ono fo tikiri lo na mawhutwhana se fulu lo na manulu mo tātou le anso atai au. Tutusa lei le so matai au. Na vai fo le langi le lei niso teimi vanga na ai niso nu tutua o la to ulu va masolo ni timunga va tasi manai au au la afia ile tano le tau mo tanto. Aso Faraile se fulu fitu tikiri lo na vevela se fulu malilua lo na manulu pe ona yei tanto le tilu atu le tano le tau mo tanto le fai unga neva yaso. Ia le alangi le leifo le tulanga le tau pitai no le malula ma fo ile ngata fo na isavili o le afia ile tano le tau mo tanto ile fai unga le neva yaso. Sauni sa whainga malanga mo le tātou tinu o Samoa ile nei fo i aso lulu i a po le aso atai au whanga solo atu whai unga le vai aso. Tolu se fulu tikiri lo na vevela. Pe ona yei Samoa ile nei a fiafilua sumo le fitu lona malu. Wa ia le langi le lio le tau mo tātou i Samoa ia o le vevela lava fo i pia na masa diai. Ia alo tu mau pia la pata inga o tulanga lulu wao le tau nisio vaenga le tātou tinu a matele lava fo i. Na langi le leile talo le tau mo le tātou tinu o Samoa pe a fufua sa whainga malanga. Ia ile nei fo i vai aso. Se mai tātou se vainga le ngata i whanau le tātou tinu marika leno le whainga whaiva au kilani. Ia le whamawina se furu varu minute tāne vanu le tāo sua le ngata i whanau au kilani. Maumalie ile se furu fitu minute te a ile vanu le poa na nei. One hanga le whailo mai tasiri minute tāne se furu malitasi le tāo na lila. Na sua mele ngata i whane tu e maumani atu le lua suma le 5 minute te suma le tasi i le poa na nei. O le no whanga manu kau het sa lua sufunu ma le varu minute te sufunu le tai au sua le ngata i whane 5 minute ta suma le tasi le poa na nei. Ia o le atu e maumani e se le tano le tau mo le tātou tunu o manu kau. O le no whanga muri wai pīti whamawina se furuiva minute te sufunu le tai au sua le ngata i whale se furu ono minute ta suma le tasi le poa na nei. O le atu e pē mai le ngata i whale mo tātou i le nei fo ia fiafi se vaingaranga na te whale mō muri wai pinti pēo na whailo mai i le nei fo ia sololo.
Kalena le fainga faiva le so se pa ia le solua le vaiaso a sau le famisi vaenga le makua ilangi le lei le tulanga o le tau malangata i falo le tātou tenu. Kalena le fainga faiva ia pe o nei ia le tano le tau mo tātou i le o ngā totono le neve yaso. Whanga salo atu le fai unga neve yaso ia o au fufuanga pe o nei. Talo na le tau malangata i fale reportia mai le ofisa ma ai tau iau kilane. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o ala ngā upu mamuanga ngana sa moa maona whaapongai, e a fua ilo na si o mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O ala ngā upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Whaavitai whaaloalo. O le nei ua whaita wantu ua e le teu i le pāti i te vao, a ua e teu le pāti i whataloto. O nei upu e whaailoa ai le anganga whaavitai. E whaapele tala o ainga Samoa yaso ia. E tofu lava ma pāti, o pāti whataloto, e whaapele pele mo le matai ma me whaia le nuu. O na whatoa whao ngailea, a o le pāti te vau, o le pāti le e whaiaitia le ainga i so uma. O le alala le nā, o le whaafitai o le malanga, au ma ua whao ngae le ainga le pāti whataloto o na olona whaaloalo tele ia i lato. O lona whao ngaina, ia, ua mafaulu ma ua mafatotonga au tiunga mau whaalolonga. Ua e teu i pāti whataloto, ma lo le whaaloalo. Manuia lau whaasausau. Ma lo soifua, o le se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu a mo. Se ki a Radio Samoa. Let's go. 'Cause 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 'c
tala tu ole atunu ua malama ole ole ngatau I bitalu mai le mamau Sofia ua mali etoa ua malotau Nei e filingia ita Samoa koai O talanga o le lalolangi e te sila pia Ai mai le tai e ua e masani O le toto o e tausia le te alopani Nei e filingia ita Samoa koai O talanga o le lalolangi e te sila pia Ai mai le tai e ua e masani O le toto o e tausia le te alopani Ola si fonga matango fia sunga ya asuao Felice Mikaele Madisino Fatunga tawarunga toile tautua sunga ya asea vatuipea Antonio ya male tanto Port Kalambele na ole maufa sambo moni pe ona yaile ne ya fia mai se foi ne tanto Port Kalambele pe ona fa fonga ya ila sunga fua so lua so lulu ya ile tai alfa pena foi le temi le woli fa pena foi la fia le so manatula ya la foi ne te mo session fa popongo le tanto Port Kalambele na ile aswa tai o pe tanto woli to isola ma se malo si mai le tua ina ua lua suma le tasi minuti le te ali tu la fitu o le tautua al Radio Samoa se furulima iwa tolu a mo. Pantalo fatu ia mau te o le mafuta mai lunga le tanto YouTube channel so ifu manu ia mau fa tele fatasi mai no au sana ropati lunga la foi o le tanto YouTube channel mai California i America sana mabanga le ngata foi le sina leo fatalo fatu. Patalo fatu ya Maika Lava Ria le mafuta mai le tanto wa Port Kalame alo fatu wa tele fatasi mai ya Mike ile tanto tautua ma le tanto Port Kalame ya musika wala mafoi ya le manava ngalwenga saini tula epa malo le soifu maruia fa tele fatasi mai Pelinisio Sovale ya malito telo ne ya tanto pa anga pi ona yai le nei foi vangola fiafi male tautua ale Radio Samoa se furulima iva tonu amo Awaringa le tole afoli tula fitu le temi masani o le tatala tole tanto leina mo le famudiango le sofa na mo le so soifu le so anzalu sumata tase o kusolu o lua fape o le so lo pe untei yang ai tinko mai le ya tanto le afol fitu tina ngawang malot sifu manuia fa taile va mai le ya fiafi On se fire, your FBI.
Your love that makes me melt away, makes me melt away. Your touch just makes me melt away on a summer day. Your love that makes me melt away, make me right away. You make my body melt for you. Make a butter with tone, make a lava rub down like an ice cream go on. Slow motion, girl, from top, feel like that, give it up like that, girl. My name is a celebrity burner, but I get this touch like an inferno. All over just make this day, girl, my love will make you melt away. Your love that makes me melt away, makes me melt away. Your touch just makes me melt away on a summer day. Your love that makes me melt away, make me right away. You make my body melt for you. My love's so hot to make your body look like ice. Come over here and down and let's turn up the lights. Girl, I'll do you right, I will take you straight to paradise. You make me hot, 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 hot. Hot, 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 hot. Hot, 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 hot. Oh, oh. Butter with tone, make a lava rub down like an ice cream go on. Slow motion, girl, from top, feel like that, give it up like that, girl. My name is a celebrity burner, but I get this touch like an inferno. All over just make this day, girl, my love will make you melt away.
Afa tonu le tu la fitu tatala la ulaina mo oe mo le famadianga le so fanau mo le so soifu ile so ya pa pe le solo wa so fanau a solu sumarta siline o kusolu o no fa tanto o dia mai le lofa maranga le yo le tua kisa so le fai fa talo fatu ya Matthew John Fukle mafuta mai le tanto por kalame tina ngawang kalifa na alieta komiti fa talo fatu so mesiline mo o le lofa le tua Male totelo tato paanga ile nei foi vanga la fiafi male tato famadianga la so fanau mo la so soifua ya le fo matana tu le tato leina tolu fitu tansilima ivatolu lungo le tato Facebook page male tato YouTube channel mo lo bovno ya fa pena foi male tato email yo le on air at radiosamoa.co.nz mo le ile famadianga la so fanau mo la so soifua asolu sumlataso kusolu olofa male tato leina ua manomo oe ile nei afiafi talo fitu tansilima ivatolu le tato leina le wavano atu ya mole fa manu yango le aso fana umala so soifua ile so Talia se tato vala awole tato emaili le watanu mai ta ule nei fuwanga le fiafi male fa manianga le aso fanau ya male fa manianga mai alofa ele utulava Vivi ya tuia ile tua wa fa vaulava lo na lofa awa fo ine ingalo se me tensiona fa manianga o lofa anga mo se utuanga ne pele o so tongi sa o liki to ia tonga fiti sa o onehanga ia male malayo ti afau I muli nuu penisula ia manuia telelo aso soifua ile soma ia toe maua nisi aso setele ile lumanai a wao tiu tele ainga whapea le kalesia a lofa anga mailo utua whawhine o lofa ele utulava malana mana mea o fisa le utulava o si matali e totasi o Andrew ia malana whanau o Mount Town ma Macau Toa Tantei Larian Kenso Masavia Manuia lo waso whanau alofa tele mo oe ele nei fuwanga lea fiafi happy birthday to you Tanto leina lo betala pe mo oe le nei fiafi whamdianga les whanau les soifua Male tautua le radio Samoa se fululima Iva Tolu Amo Alofa anga mai lava ya alofa ele utulava Pei ona yele nei fiafi wishing my youngest and only surviving sibling so tongi sao liki to ia tonga fiti sao a very very happy birthday today praise God for adding another years of your life today and may he bless you with many more love always from me and happy and my little big family at Alan Pipaka Papa Toy and Monroe Happy birthday again, Manuia tele lo waso whanau muna so soifua. Lunga le tanto Facebook page mai a Alpha Tomanico, whamnianga le aso whanau. E talo whai. Ea, alofa tu Tomanico, whaptaili whata si mai le nei fiafi. Kisa so le whai, ia, mai lanto umalawa fo I peon ma umali tanto por klabe. Mala tautua radio Samoa se fululima Iva Tolu Amo se yo ko sa idia ku pe yese sia wi meli ale ya ya ka ko o si ko losi le famdianga la so fana mo la so soifua It's a celebration Aso fana mai Serena Lamo si tele vi ia le lei male lo fo le tua we e mai lo fitu se fulu tausanga ile so e ui lava ina tātou vala ino whanga e langona lava le mawhanawhana o le maftanga e ala I tālo sanga mō lia I asa uma. Mo moli anto mātolo whaanga ma whamurianga mō oele tina, a lo whaanga la mostele Livi ma Serena, ma le whanau I au se tālia mani usila mō oe, we love you and appreciate you always tina, haftai mo me uma wa e whaia mō mātou, a lo whaanga nā mai Serena la mostele ile nei fuivanga ole afi.
E ala lai na paula le na la ua fa mani yanga le so fa na ule wa tau mai cha ule lo fa manga le le ule ku asa yo ko sia ki kasi la vala email ke lo a ai wa mai a so ka sia ki kasi ka wa E ala lai na paula na ya family yang ala fana mula so soifua le mo tunu mai ta ule nei fo ya fiafi male tautua le radio Samoa se fulu lima ivatolu amo ya male tautua ina ua te lua se fulu male lima minute le tuto na tale o le tu live valu mai le pulenga mala fenga renga radio Samoa se fulu lima ivatolu amo man we telo to wa so fana ma so soifua ila to malava wa ulia mile so to wa so fana happy birthday to you all pa maria le tu yo to wa aso soifua ma so fana ile nei fo ya fiafi So sa olo tula se mama o ya isi abuola awa eleilo tae o mai po o mama se pa aloi afutala inesa faya inatu sanga isana
Nai whaafifianga mai ata I longo I pule le nei fuwanga la fiafi ia ma walo whantua mo ilanto umalama waulia mai ilanto aso whanau maso soifua mo tato ia pe ona masanili tato porklame ili aforfitu an fiafi aso te tasi. Fatalo fatu atu pa I matuna fautu alii aftel fatasi mai le nei a fiafi. Na ia tato fasil silanga o le taina le tula valu fatasi mai le sunga le fo mai. Dr. Isaiah Tawalapini ma le tato porklame o lo soifua maloloina o lo yo lava a ao. Na ia tātou whaasilsilanga le neu tanu mai, mo le maftanga alo matama whanau ulua I lao le tala le lei me tu tisi sa longa I sa le lolonga. E whamana tuantu la tātou whodutanga I le aso tona I nei, aso lua se whodu ma le whao uni, a le itu lai lua I le wauli, o le a whaia le I le lua se whodu ma le toru Franklin Rowe o Tara. Whamana tuantu fo I le tātou la fonga mo ma sino yulai ma au kuso. Monisi whamatalanga whapso tai revenatione tau tua I le o lua lua tasi fitu fitu lima wha lua lua. O lua lua tasi fitu fitu lima wha lua lua po o muangu tutia lua manu vai aso I le o lua tasi, o lua fitu, o valu wha ono fitu, o lua tasi, o lua fitu, o valu wha ono fitu. Tātou whiro ia I le aso I le anga le leima le lofo le lii whaaftai. Mana ia le tātou whaasila silanga le nā. Team No Excuse talo fa Samoa mana tua le tātou sumpa le Team No Excuse. Whai le iaso tofi ia pe ona masani iai I le Omai Otara Music Art Center I le taulanga whaataua Otara I le afo le ono I le awhiawhi. E le aise te tongi o le nei sumpa sumai tātou fiafia ma wha malostino fantasi a wale tātou soifua maloloina. Maua le tātou Team No Excuse I le tātou siono pase lau Lindy Chris ni Otara. Vao filifili ma le tātou tusi o le songa. Awane ingalo saulo mingo le tusi o le songa. Whaatasi ei ma le lolo mingo le vao filifili. E whai mea lo whai mo le aso sao tama. E maua I whaalu pengo o Samoa I sisifo tutuila ma manua. O nisi o tala tu o Samoa o ala ngā upu. O le matafa yoi o le matai le whaingo whaalave. E pei o le whaapuiponga o le maliu o le susingo a inga. Fesila whaingo o Paolo si I whaanualo. Whaalangingo e kalesi e male tele o le ngangana whaanualo e fitus fuluta lalo na tau. Na lo fisa lava le Radio Samoa I le tolu ana hopo le menui manukau e mauai. Maudisi whaamatalanga wala au le lua na lua tasi lima I vatolu. Lua na lua tasi lima I vatolu. Pe tanga iana I le Champa Radio Samoa .co.nz whai mai eisau oka moa tātou tusina. Sa papa li fa silsilanga I le ava ma le whaaloalo mo tama whanau umo le awhio anga o sa papa li o alala ma papa a au I au kilani Mount Ronei. Le pa ia lava lea awa le susu o tapa au whaasisida. Le susunga I le madi toa na whaalongo I Samoa. O le pa ia lava lea awa o sua li susu toa o le sao na lua. Le mamalu I ngō matua. Awa mango maliwa si ufanua ma upu ya te oe sa papa lii. E fia whamanatu atu le tātou sauni ngā lotu le aso tona I nei. Aso lua se furu bale whao au kusu I le manu le kale sia. Manu kau PIPC I le malai o fatu ngā titi. Malu se furu Raidi Rowe I pampa tuitoe. E le tula se furu maritasi le tai au. Whamanatu atu le tātou taulanga. E peo na masani ai. Whamolmole taua au mai le pleita le ainga, mo sa tātou whaamalostino pe amae a le sauninga. Alo whangia e le atua, le whaamaimoe, mo moli atu I ailu tau soifua maso matowola. Tātou whero I ai le manuia, whaafetai senia Reverend Karima whai ai le tātou whaasila silanga lena. Ainga sa savai naia pe se whea manaia, ainga whealo whani sa tuia atua I savai. I le ava ma le whaaloalo I suri umo le ainga sa savai naia pe se whea manaia, ainga whealo whani sa tuia atua I savai. Mo suri umo lo au mau I so se tawhau ni usila nei whaapea, o le awhia le tātou whiloa inga I le aso tōna I lua sumar whama sina valu lua o lua wha. Tuatusi o le numele tonu P.Y. Wiri Ave I Mount Albert Senior Citizen Hall I le awhau se furu male lua maai. Awhau se furu male lua maai. Whaamalmole se I utangia mai le tātou teimi whaatulanga ino le tātou hall. Whiloa I le nāso ato whaina I le anlofo le atua whaafetai o le tai whono. Male lau lau ulo seinia.
le tātou whaasile silanga le nā. Tau tōna ma le tātou mawhtanga le teimi le whailua mai o le whiafoi ni le kako, kai milango vai a koe lea. Afar se furu ma le lua. Bracket mai ai, ma ai. Ronga winga, nganga pakua le vai le waki le afar se furu ma le lua, pakua ma le kako mawhkanga. Ia, nei vaanga le nā le wha manatu mai mo tātou. Ia, masalo ai fo i e wha o ngai nisi le hō. Ia, e le ia le tātou vave. Ia wai, le lo fo i po lai fo i e whai fo i sina tau ngā tāo le hō le wha o ngā. Yo niwa i teimu o se lengi a mea a kua i aku kākou Ia, e alu ale se leni. Mana tua la le tātou mawhtanga le nā o le afar se furu lua ma ai mata le tātou mawhtanga pi o na whailo mai. Ia, ele laulau a whono male laulau. O le tātou whaasilanga le neu te mai e tuai i. Paolo mani ngafa o le suafa le asi nuu sa i sasina. Nuu sa i sasina. Whaasifo le tau waa ma le lepa ma le ngatete. A wā ua mata no nofo le whaasaunga sa moa i tiute whao te ranei. Tu lou na lava. Ai whaasina sila whaano atu i suri mawheoi o Paolo foi mane ngafa o le suafa le asi inu sa i sasina. Taluai o no loo fia maua se whiloa inga a le afionga i le matua ia le asi vainu po. Ma le tātou a inga a o iai ni usila nei. O le ala lea ua talo atuai le pa ia o le tātou a inga. Ina ia tātou a whanga poto i le tuatusi lua iwa ke Prince Row i Mangele South Auckland. Leitu le lua i le a wauli ia po le afiafifo i le aso tōna i lua se fulu ma le whao au kuso. Tali tonu ala tātou maua se whiloa inga fia i le na aso. Wha mole mana tua mai sina tai a wase wha malostino mo le na fiafi. Wha tanga tu fo i sina seleni a wase mea lofa mo le malanga. Wha tai mai le telefoni le orua tasi, orua iwa, lua tasi lua valu. Orua tasi, orua iwa, lua tasi lua valu pole orua tasi, lua whalima, whaono no lua. Orua tasi, lua whalima, whaono no lua. Whawhetai sainia e pasta nua lunga, le asi seu manutafa, ma le asi vitale le whatonu, le tātou whaasila silanga le na, ile nei fuivanga ole a fiafi. Leise tātou whaasila silanga lewa tenu mai e tau le nei fui a fiafi free community event. O la whaia se community event ua whaingoina o le breaking bread i le East Tamaki Hall, i le lua whawha East Tamaki Raui Otara. I le aso tona ia sa lua suma le whao au kuso, a mata le porkalame i le afo le lima i le a fiafi, e o i le afo le iwa i le po. Maua fua tau mafa, musika ato ai ma au nanga e pei o le moana Connect Better Drive, haufa au nanga tau loia, power screening ia maisi mo nisi whamtalanga i meliane i le info a breakingbroject.com. Ia pe ona ile tātou whaasilanga lena i le nei fuivanga o le fiafi. Tātou whaasilanga muli le utanu mai, tina ma le whanau o le ase tau tāpenanga mo le aso sao tama. Po e mai se video a rau tama a o whamatala sana tala maali e po o sana poka i le tauvanga o le aso sao tama ua whaingoina o le Dance and Jokes. Ia po o jokes fo i nai tama po tala maali e. Ia po se poka i le tauvanga o le aso sao tama ua whaingoina o le Dance Joke. Ia aua nei o vantu ma le 2 minute le umi. O na tuu le ilungo le tātou upenga ta whailangi al Radio Samoa.co.nz o le video tele na reaction ilungo al Facebook al Radio Samoa o le amanu malo i se whailonga mātongo fie ua umo ona ta penaina. Pua e lo se video a dance ma lafo mai e whaangata le lafo mai o video i le aso tofi lua sumariva au kuso i le tau le iwa i le tai au. O na lau leo whailonga i le afas furmani lua i le porkalame le fia mai show i le aso tofi lava. Tātou tali e whaatasi ma le aso whaapitoa e whaasino i tama, manuia le aso sao tama, mai le pulenga, ma le awhainga luenga al Radio Samoa, ia peo ni ili tātou porkalamena i le angatu mo le whailunga ino le aso sao tama. Mantuola, tina mar whanau,
tapena mai la se tātou video na e ke kangola e pu ele le video le toi ina au lai fa matala sana tala mali e po sanga jokes awala le ilunga atu o le 2 minute e te tau ne tu tonu i le vai le tasi yanga i le 2 minute ia le tātou le umila o le tātou video io na fo mai lo lea ia i le tātou ofisa nei le Radio Samoa .co.nz te whai e le tātou whiwhilinga alo no winga ia o i la tau la me whapena ona tele reaction e la tātou videos o i la tau fuilena o le tātou Port Kalambe ia mo le whamana tuina o le aso saona i tama o nei e tātou tala na mo a tātou whaasilsilanga o le nei fo ia fiafi pene le tātou tautua Radio Samoa Sfilima Iva tolu a moina utus furbiduta na tālo le valu Radio Samoa Tasilima Iva tolu amo Radio Samoa Tasilima Iva tolu amo Beta Drive Doctors ile tau longa fa tau I mangele fa Pierre Monroe o le vainga o so ngase pe amana o mia e fa tino e foi ma tui o le fana witi o tui le COVID is flu river mo la tau is flu on tau sanga malunga atu fa pe ma tui o le flu ala au telefoni lua lima fitu valu lima iva valu mo so no e fa tino ai nei au nanga o fisa fo mai mangele I taftafane on McDonald Amanroa e taftafane on Faletusi po le public library Peter Drive Doctors Clinics. O le Casa Beds and Appliances, o le tali o manaonga, I o loa e whaatotonga ilo maota, ini tau le lei, toi anangata, e mawai moenga ngau si tutona New Zealand, whaapea se tino fōa le potumalo lo, lau ai manofoa, TV, la au pese, usa aisa, masini tā lava, telefoni fe aveai, maisi. A fiu ane loa I le whawhituwha Great North Road o tau, po le tolo fituiva Great North Road I Henderson, le Casa Beds and Appliances, telefoni ovalu selau, lua, lima whāwalu, ovalu selau, lua, lima whāwalu. Talofa, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM.
la fa masino sili e tonu iso se taimi ele mona mai sala tai e tonu tai se nei mautala ua fai What's I feel my eye? What's I feel my eye? For in my, now no man now
asola Fa'aluma ita Lea ise sa olotola Oh, folinga Mose sulu ile fongisa Aola upu Mose rosele mamae ile la Epi one afi Uale matine ya O unei langona Manei mafau fonga Lo una watu Semea afai ngata Ia tawina se rosa Matufu ilo ulima Holo ualo falena Tawina se rosa Matufu ilo ulima Holo ualo falena Epi one api Uale matine ya O unei langona Manei mafau fauma Lo una watu Semea afai ngata Tawina se rosa Matufu ilo ulima Holo ualo falena Nai whawhiwhianga Sophie Floyd mō tātou I le nei whaivanga la whiawhi ma le tautua le Radio Samoa se fulima iwa tolu a mō. E roa tula ma le tātou teimi le wanti le wa tolu minute wa te aile I tu la valu ia fia fo I le loto ma le aganga le fo whaitasi ma le sunga na li fo mai. Dr. Isaiah Tawalapini wala mfo le tātou por kalame ia whaatulanga ino le nei a fia lauso I fua maroloina o loo iou lava a au. Whaatalo whaatulanga sunga na li fo mai malo le soi fu manuia. Ia malo fo I le tawa tai fia mga ruengo le nei a fia le lavai. Ia I tātou le tau malulu. Alu te vai atu le lavai mawalo manu se wa ia le whaatau tai o le tātou por kalame. Ia, soi fu manuia fo I la sunga sau. O lo tu pe le foi ia fiafi fa pe nei ma lo le tautua I ele li I lau service ia fa pe na fo na fa talo fatu I le pa ia ma le mamalu le tunu fa tatu felo e fo nei tu la la fiafi ia I ele tu o fa tatu tu felo e fo I tu sai tatu po klame masani o le o lo soi fo ma lo loina o lo o yo lava ao ma o le nei po kalame o lo o whaiwhai pēr ona o le whesoasoa ni mai a le Better Drive Doctors and Better Drive Community Trust se ofisa for mai lea ma le Community Trust ia ane ngata lea o le tātou leiti o nei o le Radio Samoa ma waiawa noa tātou te whailoa I whape nei I lunga ma tā upu tau le soi fua maloloina e sui a lea taimi ma lea taimi ai a o le ila alola tatum ta upu nei a fiaf. Ia, ma lor se fua I pa I malu tuali I whailaunga e whape fo I sunga whawhiangainga ma malu I kale CSS ia whape fo I tuasensina lo whape on tapua I mai maota malawa. Mai se fo I o tupulanga talavou ma whaina mau mer tātou whasota inga nei tula fiafi, ia whiwhia lava tātou te tue whasota I foi. Ta I lua vai aso ma tātou wheloi. Ai au anu whamana tatunai mea tā ua nei teimi, ia manatua o loo whaau au pia tātou tuinga mo le tuinga masani na au tu se le whea tuinga le fulu, koviti, maisi koviti ta maiti, elo mwhaina whai I Better Drive Doctors I le aso tonai. Mai le iwa le tau le afarsulua I le auli,
lo fai fuai na e maua fo I male shopping voucher mo tamaiti pe a maua ia po la tau umala ve fai ma tu ele na o tamaiti o tata ma tua fo I la tau e te tau wai o na fai tau tu pui fa aftai le tua tau moa nai ma whana fo I le au le la nei taimi ia e le uma ia le pese wha mai mea na taua o na wha o ngani au o nanga wai e a fia ngofia tātou I ngā singasi o lo pesi nei vai tau le fia fo nei e so lulu o lo wha ngā solo e pēr ia step classes mo exercise wha pitoa ia la ala I lunga mla I lalo ngai stepu o lo whaia I ngā le mato ofisa le 19 Richard Pierce Drive I mangele a tau la tātua ngā le malai vālele a o asinga fua uma le temi nei o a tolu nei vai aso ntawa mat o na wha ngā solo pēr fiafi le proklame o le Health Challenge a le kalesia e whakasa ina le West I le sunga ya Reverend Martin ma le e kalesia o le autalawoula lai wha ngā solo la tu proklame temi nei o a onga whape nei ia ma whai e malatu ta alonga ma exercise o le o exercise la foi fa au yes to na I tau esele mane fo le tau mwhainga le kalesia le tulanga mana tua e o aso nei o le exercise lava ia le lei ato toa ia ma me tau sami ma le maloro o tio o te se taimi pe a tatu whaasolo tatu mta upu ai I le aso lua se fulfa o le masina nei ia la sto na ipo iai I le lima le fiafi tau le lima afale lima tau le iwa I nai East Tamaki Community Hall o le a whaatino I fo ia tuinga I nai e free fo I ma whapenai fai fo I ma free health checks ia e mātou te e fo I nai e fo I nai whaafifia ngalaiti ia ma fai e tau siaki fai fua ia ma whaatino e fo matui pui maua ia me tau sami lea fiafi e paiana e sua tuai ia talia su seisi lava ini nā taimi o le o East Tamaki Community Hall I believe o nai le 244 East Tamaki Road ia o mea nai tau na whamanat tupea e o lo whanga solo pe whai ne vai taimi awane I whaamelea na ia wanoa e whaatino ia mea haona whai. Ai o te whiwhia la vai whailoa tu pēr, nei masina pēr na tātou ia leo tau lata fui whai unga, ma tau na amata mai sa tātou tā alvasana te nisa tātou noa fo I le mta upu me tau tupui pui whana witi, leanga e whitu tonu I tina o tina mau lātou soifo malaloina sa e whaatau ina I le amatangan masina nei, ia mea sa tātou wo atua I tupui pui I whana witi la. Ai o le whai ungan masina nei, I believe la sa e le las lufu lima. E toi wha amanatu e fōi le whaite sanga uma le wha amanatu na fole o le ngasile le kānesa in general, le Daffodil Day. Tasin nā mata whai le masina nei o le tanga whaatau o pēr o le ngasile kānesa matau le tasis to inga kānesa o le mtua tele lava. Mai mese fo itinaya whaina tele le tū. Al tata mata upula le whiwhinei o te tonu e alanga te tau e fo ila ono le kānesa whai uele mata upur nei o nei masina o te tonu o te manatu te tau antu e wha manatu atu I le tulanga le tatu ngase nei o le maal nei o le suka o le diabetes sa tatu tapa ia fo se taimi luma la matanga tau sanga o te tonu o tau fo ntu e wha manatu te tonu na o te lea mea o tau sila fia il ne ngasi a te tonu mai oe pelava o ia na wa ilo uma mea a te tonu ai tele fo I mea na e te tue loa nei fo nea fiafi mai fo I na isi mea fo na uta wai leo manatu fo I sanga wha ilo atu e pea I le malu la tnu a lea e ne ngasi ua ta tele ma tele na wa o tau whaafafonga iai ia ma tau wa ai mise lava I tūlanga tū ngā o le ne ngasi pea o iai lea tonu lava le mea le diabetes. Ia, o se tūlanga lea o le tino, o se tūlanga fo lua wha umi ma wha aloa pea o na maua lunga le suka I te tonu le tino.
ona wa iai se me ua whaale tonu i tonu watu, ua le mawhai e le tino, ona toe tu mai lalo le suka le level le tauna iai. Ia o tona e masani ma ngasi ne ia, na utu si le fia o le wha i le 5.5 millimoles per liter le normal blood sugar. A fua fo i mea o tona e si le fia i me o HbA1c, po te taunto lo mana mea pea, a ele loa ia fesiri me le finei o le tasi o le maka sili nanta aua e loa ele le leo lo suka pe a feite mai suka man tue te tau ana le vale lua se fulu ma le fase fulu ia o le telo e tātou ia o fai mea mai lunga lata se lau mea nai o le fua pita e sili na ona tāua langa o le ata na o lo suka sa iai i le tolu masina ua mawai mea nai sili e ona whaamoi moina le fua na ta o le HbA1c na e tu sili fia pēo e vai tau fo mai tu le toto ave ai ia o hai tu ngā inga o hai tu inga suka o lo iai ia mo tau whaafonga so iai o le type 1 ma le type 2 e lua i tu inga type 1 ia e maua tele i whanau witi, taimi whanau mai ei, o maua tamai ti lea tūlanga, ona tūlanga ua iesi mea whale tūntaimi na i maitanga tinaan, whapenaan, tūmoli tamai ti ua lema whai ilona tō tonga lea ta o le pancreas, ia po le ate pili le whaasa moa, o le ngona, o le tō tonga na, o i naisa o le insulini le, mana o mia le suka, ia o nai tamaitila na ua le mawhai la tau pancreas ona au mai le polotini le whaapitoa e control le la tau suka ma o la tau whala na o le aso i fua ma e whai o la tau tui i leo langa atoa e mana o mia le insulini la le pamu i tonu la tau tino o le type 2 e o le vaenga na e ta tele a ta tau matua me le tolu sifu tau sanga i runga, mai tau mai, ua toa tele nisi, ua vave maua le ngas lea, ua matatoa le tolu sifu, ua maua to have, ia nisi. Sama sani feto a maua, le 5 sifu ngona sifu ngai runga, a leo solo mai lalo tau sanga tangata ua maua le ngas nei. Ma a ua to ese au uli linga o le type 2, isi taimi, o la tau la ia tusa ua e atonu ua e mo ia lai saule insulini ma le pancreas po le ate pili ai amata mai le lava le insulini saua ai fa solo tula in loa ile tulanga ua saua lava ma ua over ua le ma faina tu fa nga le tino tulanga tauna e o develop le meta le insulin resistance ia po o te mai le tino le au ngā le insulini i vaenga o cells e tau e nao ngā. Ia, ma whapena i rolan, tu maurunga, ma nofo iare tuto i lunga, ma whai ana whainga peo na tātou wā iai. Ia, o le a tonu na mafua angol nei ngasi. Ia, ai wa tele nisi o tau mate pe wā whai tau ma vai pea la wa pe iai. O le pongai tonu a le whaanga o ngasi whapenei e le suka. Kusa o ngasi nge ta o chronic diseases po ia te Alzheimer. E tele na mafua mai suinga o tu ainga o langa o tātou so i fo maola ni vai tau. Ta ulore tu langa le suinga, le noinga o sui me tau sami, o sui e tātou amionga ma tātou me whai. Ia o sui e fo i male moe, tau na moe. Ia mena e tau o me tau lifestyle changes le mafua i ngase peila le suka. Ia, e le au talitona au tuoti le fia e le na ngase na unu isila ua matua i ta atele le ngase ne le langi. Ai maise lava lai atinu utau atia e pe o Samoa. Ia, o lu tau whape na fo i mani isila wai tele tātou le ia i ne o tele o Islanders nei o lo mafatia ile ngase nei. Ona tulanga la pe no fai atu. O sui anga, sui me fai. O leo tu e tusa malaso. Ia. O la tātou se iwa aila i le tulanga la lea i le
au tele iso atu la le type 2 ei mai si mea ta o subtypes o diabetes usala o nai isi vai nga lai to diabetes e ta o le pre-diabetes po tangata fo i o taula lata i ai wa ia na ia unga ma me ilo ai wa o tulanga o toe na mai suka o mai suka mea type 2 le ta no ai ia manisi e a faina le suka pe a fai o la o mo e mai tanga 89 mo mai tanga ona mawele le suka mo lunga suka na faina lo pepe faina matina ya e ono a faina mai tanga le temina mena ta o le gestational diabetes ya o telefo la to ne pe pre-diabetes pe gestational diabetes a le faitete ya e wana vea ma suka ise temi o luma le o toi mamau a me se ala pe e manisi mau mea le atato o chei sau ta o tulanga le imo o le type 2 o le insulin o le protein fapito la produce mai ele ate pili whapena ona whaanga yoi ei le suka i tulanga o mai te tawai mo le mana o mia ina musele e umo le tino mai le ao se i tau i vai matua tau o tele le afo le protein factor le i le whaanga yoi ino suka ia peita iane ona o le whawhainga tāla lea ua o le tūlanga ua le mawhai ia ona tupu lo le meta o le insulin resistance o i nā na le tele i nā whaina i tele ngā tele mau ngasi le la tātou wo o tiai ai mei tau mal type 1 la tau i lalo mal tōsu tau sanga a me se whanau ma la tau wa whaina la tau nā ua le se choice ua ona o le taimi lava la tau tupuanga na ua mawai whapena e mana o miele tui e soifua le iai. Tui la nao le insulin e whai pe taimi uma. Ia o la tatu wa aia tiri la i le type 2 diabetes a. E la whao. Mai tau le a tatu tau sami. Tau sami ia e alu mea tau sami tunu manawa. La i manawa ona whapea la ia ona whata awili manawa o pe digest. Ia pe a whai o me foi o ma ai masoa. Ia ile tele le masoa e whaatawal vale solo le puta. Ia po le suka fo i le atu i lau ti po me soa mali umalawai. Ia aluati tuna ia na le miti ia ele tino mai le puta. Ia ma vati tunu toto. Ia ai whapea lo ona saulo ma le insulin. Te mea na wai loa i fo i le totonga lea nango le tino la e so ta ia me wai loa i lo fo i le totonga lea te pili wa tauna sau ma le insulin i te mina. Wa le insulin na e ofa tasi ma le suka. Ia ma whapea na i loa vatu i le toto i vaenga o mai se tino. O nanga lua le insulini e tau mawhai u na i la le suka i te tonu o musele. E wha ngā ai mo le whaanga i o ingo le tino i mea umai mana o mia. Peita iane, ia, e pēna o whaatu lamatanga, e ono le lava le insulini le alu. Ia po le tūlanga na ua develop le resistance, po ua te tūlanga te te o musele ese i le insulini wa iei, ona o tūlanga wa iei le tino le nā taimi. I ma whapena ai na le alu le suka i tonu o musele po le alu wa. Ia ma wha putu ai tonu o le toto. Ia ma wha pena ana nofo ala e lunga o le suka i se tūlanga mau o lunga malma ta utia. Ua o le tūlanga na e ta o le insulin resistant o le tūlanga ma ta utia e ono o atuai i mea o mai la tatu ta ua steimi la tamai a o le ise e te pela tūlanga le type 2 na tue te patasi le type 1 pe ono ta ua ia e pei o tamaiti tu samtanga matua tau sami alun me tau sami tol manamba fa pena na fata vale ma va e suka ia ma miti ia retino ia e saule insulini ma le pancreas po le ate pili ele lava ia on fa po le ai fo asemea ia e mana o mela le pamulo ele insulini pe tu ele insulini ina ia fa pena na fa ngae ele tino ele suka tu langala na ele type 1 ala atatu whaanga solo pia la i aunga la, awa tu sala aunga i a folele.
o le ata fa ia ungo o le tulanga ni le mai suka mai tau o le tele o tātou ia ma o tangata uma o le mea sa o tangata uma i le amatanga me le ngasingasi e tele ana e lei loa o maua o le ngasingasi ai mea te tauna e no fauta i pe a fai te manatu tele ia mai te tauna tātou manatu pe ai whateta inga a fai o iai le se mai suka i tono to ainga i le china i tono to ainga e ono maua on mai suka mai o tua a fai foi o e maua le tulanga le o le puta tele nga o la le tino ia e te le ale vanoe ono maua i oe a fai foi na tulanga ino ta o le pre-diabetes pe te maua le maitanga ai te suka ai lunga le suka e te le vanoe maua i oe o le si tulanga a fa pe te mai e so i le tulanga fo le a fai na so le i mea hamio siama po le pneumonia ia po le mele uto fa fonga so ia o le cellulitis po le ona le ta tato tele ni sia faina so o le mele fa mai ala to le suka ai a faina so e le no winga e te le ale cha le ava no mo o le mai suka Alan fa pena ono vai lo puinga fa natura fa ngal suka lo a mata ia mana tulanga na tele tau sami me so mali ia po a mese fo pa over telefon tata tang fio me ai masoa ia o me la na e ono a mata lo na fa longina wa tu le so le faulata ono bo maulung a maulung le suka te vola suka el faulata fa pena ni fa so faulata a fa o le fa ina i o mata ia wa a mata na tau le lo ni me ma fa aniva ma fa pena na o sia o anta wasa pa o astulanga leanga ona la fo la fa ina fo le fa ai ma musele mo te ton fa ai e niva ma fa pena ona le fia ni se te lo tiny mo le tupa mai tai ia e ona mo ngo fia ngase fo le tupa le i tutino foi deo tamaitai e ono wa faina no fi i tutino sa e ono wa faina no fi mo infection mo va ngase tele mo sia ma fa pena nisi fo e falo ngina wa matan ma ini lima ma vai lunu e tau mai na o le o tele le lo fa longo i va nga na utino me la na o le isnata e una tuia lo vai e tele lo pe te la vese me te lofta e lo mulmuli fa wa matana pala wo ona le mea a faila te tula i so o fo il tulanga le fe aulat lanu inga e va vena mangolo tino ia e te fie in so la tulanga le ia onisi fo e lusi la to mamafa fa pena na halu la to tino ia ma pe fa iva fo le tele te ma tinga na maulunga suka e le o ngale tino na iva solo ia la ia ia ona ia unga ta tele na e no fouta ia i ngase nei ai pe no fatu ele le ano e si le fia tu langa na e ta mai ia o e te le alo no e mau ngase fai mai alo vai fo mai a me se ape ni me o fa longo ina ia sia ke o e po e tau la lata e tu langa le ma fai me tau no fai wa me fai ani sia ki toto mai lo ai ia ona ia unga masani au tu fa fonga ia wa fa nai nisi mai so soifua ia pe no ta o tu lang fo ila veo le vai ia fa te inga po nisi o Samoa la ve vai ai de lo ani mea ia fa to ai lo muli fa tamala to tili e to fo mai au fa so na uli vai wo o tu langa o te town ave ese wa pala le avanga le tino a tuai na ves e na faina mo lo tino mela nai wa ina ves a o nisi ona tulanga wa leanga o matu ya tele se infection por se siama wola ina ona le leanga o lo suka wa ya o ta o tulanga le o le leanga le vai fa solo tua ina na ono o tuai ile tawaso a leanga foi la o fatunga o ia na o sila fiele tulanga e te o lava le masini po le dialysis pe la on sila fia wala tinga ia so lo i masini o aso la e failuta o tonga
e tau whaile wha ngā au e whaile tūlanga la lea wha mal toto pē wha ua leanga o whātunga. Ia o teimine, ia leo mwhaile masine te wha pi me lau tino. Ia mwha pēnana wha mamai lau tino. O nisi a aunga leanga te lo ngasi nei. E wha sola na mau rungai lau toto. Langa a whai e wha leanga le suka isi mau mea malo te. E wha leanga fo i mala toto. E wha leanga i mala toto. Na malo ia pe wha leanga i fo i mala me wha ngā yu ele wha ngā ingo o le ngā o leanga mala ngā o le leo tino. Na toa ele o le ngā o leanga i te tonu a la toto. I mwha pe nai rona wā api api a la toto. Le mawhaina me femino ia la toto te mea luatu ele le pamu le fatu. Ia ana alu ele lunga le toto. Na ea leina na maua ngofie i tātou le toto maulunga. Ia matau lera a maulunga te whaila lau toto. Ia una te ua pāse a la toto la i titi lai tono lo whae. Ia na mawele o le stroke. Le utatou whaafonga so iai. Pēse vai ngolo tino. Ia po le po alawa waunga le stroke la. O iai se taimita tanoa atili le stroke. Ia a leo na. Ia ea whaalai na fo mamaso le fatu. Na ea whaafonga so ia maua ia isi le heart attack. O a unga mātu ia nai o no ia. Ia o lo o whaanga solo pēr ma o lo o tele sisu inga whaasaintisi o lo whai nei le tūlanga ele no ta ua le suka mo le insulin resistance ia la tau ia mo le type 2 diabetes. Wa ia le so tanga lo mo ne scientist e avea ai e ono ma wha ma fua ele tele o cancer o lo i nei. E ele so tanga taxi o cancers ma mea la nei o suka leanga nei wo o le tulanga o le insulin resistance o lo o iai wha maunga e sanga wha mau ni ele tulanga. Ia, nā o mana o tā wati ia tulanga nā i mo complications po o ngā leanga nā e o le mawhawhau le whai ai. Ia, ona o le wha leanga ina o ne ura lai tono le whai ai mas whai sota inga e tauna iai. Ia, e leanga ele le e on leanga lau memory. E una wha le tonu lau reasoning i mo o me whai. Ia, leanga o mata, leanga lau fatu, ia, ma fatu ngā o ma mea umana ona tūlanga wha leanga ina o whainga le suka pēr o tūlanga pēr iai. Ia, tātou ia whai mau e whai tātou siaki le lei, wha ngā solo o e whai tau siaki nā lawa e whaatulanga ina tauna o e vai fō mai. O le tela tātou tai tolu masina ma o e vai fō mai. Ai ia se mea e te polei. Wawe alu, o te whaatali le tolu masina ma velu vai langa i mea ono tula i mai ele ono le se ongai tupu. Ma te ulia tu sio e siaki. Ia e tui le toto e siaki no uta ua tulanga le HbA1c. Le leina e malama tulanga na ai le malama fasile fo mai. Awana na e whaapea, o lai le lei. E te tau wana e whesili pula le tulanga le lei. O laua ia te tau. Whesili ia malama le lei. Pese le lei tele. Pese le lei theololo. Pese le lei e le matuha le lei. Tau na malama le fika le mea na le HbA1c. Wa asiaki toto e siake e foi. Ma le ngā o fo lea, le ngā o le lei ma le ngā o le hanga le tūra tau tātou o le cholesterol. E siaki umana langa e ofa atasi umama le suka. Ma tilena wha le tonu. E siaki e foi mauto tonga la o lo whatungao. Ia wha pia foi ma le ate. E whai uma siaki na siaki le ngate toto a le whi au walata. E siaki uma. E ono whai foi au siaki wha pitoa. Siaki wha pitoa e whai wha ata ma mea na. A mi se whai pia wha siaki lau wa ai. E whai e fō mai mata. Ia pe whaiwha ia pe whasiaki wha iau au e wa ai le au podiatrist tūlanga na iau au po ua e tai o i mea nai leanga so oi ma wha pēnā wha le tonu ia au nis. Ia, mai se ua i tua ua mele i au, mai te ulia i e mātua i mō mela ni o tingi lima, ma tingi vai. Wa a le leina na tipi tūlanga ia, na oti.
e una a fai nai ia ona mafua mai lo se e ona uru siama wai vavena uru fia siama te fe langa lo suka ia mai o te stulanga lo fai matulanga na pe au vai ia vai tulanga le ia matulanga e fa pipi i melo fatfata sia ke lo fatu ia ma me o mana te tauna fai alu talanoa i lo fo mai au lava te fefe te talanoa fo mai o lo fia fa longo fo mai pola so langona ia talanoa ia e valua e mautinoa le tulanga o mai ia au le na o le no fo fia tulanga le fa pola le sili ma mala malama atili ai le manino ia lo no ne te sili ma tau pone ia pete wala au te fo ia matou ia na ma wole sa no talta no ai la mtaupu le lei o tonga fiti o le ni vai tau ia na o tau sila fia fala au o le tele o fala au i le tau fa ilo tu na tu le fio tu suka e fala au e inu e ai no tai au ia pe inu fo ele ai e fa pe na fo male fiafi a fa o tui ia lo no winga o le tui la le tui le insulini lo no winga wa le la nga fa tier fala au on ta fi lo suka me la na we o le tui a te o lo tui ia lo no winga e te le lava noa e ono tupu ese me o le mawarunga e pa utele. Pa utele la leta o le hypoglycemia ia e whaitetinga tāla au ne i tau mamai o marfoma i tulanga le langa i te ua le fe taui le tauslai nā time e ono a vea masi tulanga langa e whailasi matu ia dangerous tele pe a lolo suka staimi wa e wawean tupu mea te o pe a lolo e whaile hai te whailwa wa e male hai ma e hai e tua ia ai le lo e lo watu puro male mea ia ai le ngati na o whainga o waila au lo mo ni vai tau lo tu fatase le si fala au male si fala au ni si ala o fai tui ia man si fala au la o tele ai tunga o tanga faula fa terminei sili e lo fo mai fa manino atili fala au na ia te oe mo lo si la fia ele so na tu fo ni si fala au ia e fautua ina fo mai sui le me pa fu tu langa le lo suka ale me ona fa manatu atu e iai la matawhaioi. E ila matawhaioi i tongwtinga. E ala lai le lifestyle lena o ta awatu e au la matanga. O au wanga, o lau nofo, o lau ai, o lau moe, o mea umai whai, lena winga ia le lei, man ato atoa le lei, ia hofi lau tau sami. Ia tau sami me awale tele mea ai, i lefa pe wa sa mea ano mea na, ai awale so ona tele. Le sa ile ata na ufa atonu na ufa ata tia to ia afa le plate o la plate tu sa pola le size plate a ia afa o fala au aina mena ia tele a o le sila kwata o le sila afa e vai lua ia o kwata la ia o mele le o le si tu o mea ano pa pena le fu ino metro sam talfe ngai mo oi ia malau whaamalo stina, aisa whaamalo stina li, whai te mine i leanga i leo, tu sa, e sa moa me whaina ratu whaile mea tanga iu. Au ne ia a winter ia na nofo tonu whale. Lai whai sumpa i lea mea, lai e mwhaiwana ki TV, ma lai sa wai sumpa me pa, siri tamaiti e whaali e mea na e mwhaina mata TV, ma whaia oil exercise le whale. E ese mai au ngā luenga masani. E lei ngā luenga masani la fo e te exercise ai te tau ana i se me fole le e sanga sosoani a tili tulanga mo oila i lau exercise ia toa malelei. Ia, o whaatasi rola le leo me tau sami mlo exercise. Ia, ma lava lau moe pēna o tau. Ia valu tu la e te tau e ana e moe as uma o le leina male ato toa me tau lifestyle e tau na iai. Awa lava ne tu sape te whai ngā longa po ia e moe whala i le au. Langa te tauan ato atua mole maa losi ato atua tau nei le tino. Langa le ngā le vai na te whalau inga pale ato atua mene. E oti atoa ai ma te tonu i whesota inga ma mea tau nei le lea whaina e le suka mea na Ia, o la whaisin tātou malaronga. O ia ona tātou tue. Se e mala ia sanga wha lau tela tili nisi matoi. Ia, ma tātou tatala tu le leina po ani whesili po ni mea fo i fia whesili. Ia, teimina e wha so mai loa. Whaftai lava.
Eli sula mai molinu Le tai tu pito ia pia Si o utau langa manaya E fe pula fi mai ile sau O ata uma o fetu o le lani E sulungi ia umasia uhani A o masa vali vali Le masina se i esu sulu Ia samoa no uatunu Se i fai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai ma pepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole niu Na oa umasi a umele Ele mafai nanga ona ngalo Le tape mali o mai singano Olo onofo ai tine matama yung alona awala lao papa Le masina se i esu solo Ia samoa lo uatulu Se i fai mafia fianga Ie mama atene matama Olo sisi vai ma pepese Matata lato tulele A umae mane ilano ole niu Na oa umasi a umele Wafa apea ona lawiloa Ile lalo langi atoa Walai ona to atele Le au mai mo Ia Samoa Le masina se i esu sulu Ia Samoa lo uatulu Se i fai mafia fianga Ie banga atene matama Olo sisi vai ma pepese Matata lato kulele A umae mane ilano ole niu Na oa umasi a upele O mae mane ilano o
Malo lava le sau noa se o le pesa le a tama lo sau e se lo fia te le la ngol pesa ne te mana tua ia sola ma te o ma siu te ma te chili na ia pia ia ai ma o te la eva tama la lo niu ma ta fan bion fa bai le pesa ia mena le pesa ia a tatum ta o pule fia la fa o pea ta te talta noa tili el tulanga lea ile ngase o le diabetes ia po le suka o taltuna na wa tau whaafonga ma tātou anga ingai pe luma a whaua i se fasilia sini mai na le o so sa e besau ia autou ala whaanga solo pese tala le wa tala tātou leina a doctor ia o neu tala tātou tinu tātou leina na wa tala tumo o e tolu fitu tasilima iwa tolu pe a ia isau fasilia ala lea i le tātou ngase ia po le whaamai whapena ona tantala no te le sunga i le fomai ia ole fa mai ole suka ia mavainga yao na e fa ititi ai mavainga yao ona e anga i a mesela tau maf a doctor o tele lo vainga ya afia tatu le suka a ia pe ei fo se vainga te fia malam la mai le o te tala tatu le na mo sa facility tolu fitu tasilima i vitol halo fa tai sa na u fam na tu telefoni vala mai pe amna miesina fa manga po sa comment fa pa fa o te suka faingo fia foi fa fong mele tunu e faingo fia ai ona mala manis ini si fo mele mala mai ai pena sa o sunga sa io o le ai se si me o le number one reason na pe le mafo ngatele na lo te mine ona le swinga o faingo tatu me to sami i nei vai tau au ai fa mana to pia ia na u tu si le fia i me tatu no foi sa mo a me sai tu nu ia ai laki pa tasi se me ai laso wa ai alu i tete no fo ya ma fanga lunga ma ai wa me i te ma wai ai ia o mai laso fta ma wole se me ai le pope asa ul fale alai te ngalu ya e pi pa lenia pe telefo la ngolue ai le tele sta samina tan tu sa pala le tele o meto sa po le afo le mel lo le ia e tua nga termina la ngala te malos la tele lo nga yo ia oso nei ia u faingo fia na la tu bakery butchery ia ma me mo pena o mo ngo fie me ma fa pena o na tato no fo pea ma fia e fai pea ai le tu sa manga yo nei tau nei vai tau tau le tulanga fu le tele na mai tau ina le to telo ila to ele tulanga le o fonga po mata vane fa fonga le tantu tinu o le sitanga ta fu le sui fa fia le vainga ai nga loio le wa afia le nga senga sur suka la sa fa maningon fa manino ino vainga le ala sunga foma le ma tau onisi ma e soi fo ma e fa le tunu la to vai ai a fai o na e soi fo ma o le lo vai lo no winga la okay ai a matalona e mai tawina ua fa le tonu lo vai wa ma faina bo tau tango le mata fa nga wa e alu foi fa tau mata tau ngo fie foi nei vai tau ia wa laki foi nei so mo mata ka tau ngo fie fa nga ia mai alu me sui maka ia la ai te le lo mo o le suka ai mai sa la pa fa o stanga ta pe no fa e yele suka to ainga ia pe te tino fo i se tino la poa e pe ono ta ua tele le nga olo iai ia mama mea fa pena ua e tula i so o mainu e te tau ana vave na elu vele so fala fo mai wa e tele lopo fa le tonu na mea le lau va inga ona o lau o mau o le suka e le vave maua e le matu ya tele wa e mawhai ya ona e tang motua i tango e fa tonu le lau suka aso neu mawhai e nisi o mawhai na tau o reverse whapalangi la o le reverse ele o le cure e mawhai na reverse lo diabetes pe ale le nina whai whaatonu le i mea umanau whaatifoma e whai i mo whala au mawhaila au nau wate whai po le tui fo ai ia o le leifo la ma le tau sami ma le nga exercise ia ma le malolo o faatasi mala mena e mawhaina reverse lo no winga e mawhaina fo i le me tauna iai na e soifua le ala ia moisi tulanga la tu e lo soifua se vanga na wa tu e sol tula fono fo se vanga na fo wa tu e tango tele me le tasi tango tasi le tango solo ia me se ala tulanga le me tau sami fa tete fa yo me tau sami
a o mea inu. Malanga o mea inu si mea whai ma tūlanga ma tau tia te newe tau wa tele tua i ngā mea sua malie e maua e tātou i mea inu. Ia, nā au te sirifia, e tusa lava po le zero coke, po le diet coke, whaatai taingu. O lau tala sa whai nisi talu e neia, a e toa ngā te inuini mena, e moe leo e se suka. A o isi foi vala au na vaila au na tau na tau mawhailo tino tau va mama e se mlo tino. A le ngata lea, o le ale ave ese ale nau o taste buds, o lau tofo vole me somalie. La ale ave ese ana nau o lo tino e mea somalie. A e whaitai tai ana e halua i mea e le somalie. Ta tunu mai oi e whaingofia e mwhaina whai. Ia wau te mol maua tō au foi, ia o te suka. Au te leo te tango ana e suka o ho hala i mea na somalie. Wow. Alo ma ole matua somali, ole matua le leo la koko o ngā ingu pe a whai. Matua i maa nei a e leai ma se whengita inu ona le kofe ingu o ngā pala lava le ti. Nā si na susu atu e tau whaamanongi e ia na maa nei ala le inu mwhai maasani. Whai a maasani. Ia ona sefe ele o e malmena le overload o le tino suka ala tau mwhailu tino e tau whaatan tonu tu langa le a. Le wei tavala au doctor? Ia le sao noa. Ia, sei fo manuia, la suga. Ole, ngā singa wha awhisiti a wha mo le lau sunga le fōma. Waka pēla le ingoa ta whala au le diabetes, ai whawhewhea vai whe e wai kaini ka kia loi, o kaingu vai whe pole, tainga pole vai le whionga ali a te wasawea. Ia, po o di vai fo ia mai, ia Dr. Chen wha pe e kiwa ile i o ta whatunga opo o le afoi, o le diabetes. E mawhaina, le whola tu whala au, e mawhaina la weki i le whainga le ana whamoripore. Ia, o nei aso, ua tele tua i ngā whainga lewa i ese mai whainga wha fōma i lewa i te mine ia, tele vai mai i ma o, ele iloala e tātou le tulanga lea, wa tau tele loa i le whainga o ia ngā, o vatua i ngā vai, ia poame o tu i ai mai, mo, atone muli mau mai ia ao langa o mea ia whawhomai, o lai whai a mo e peisa i lunga mo mea whaasai tisi lana, whai test, ma mea umana, ma whapenana na recommendele whala au ne whaonga e sefe mo tino, pe a sa o le tause whaonga, o la ua whau tuanga tangata, e sili na awan i mixinga whala au le e vatu whomai, ia manisi vai, langa a tupus whaalawe, pe le lei, a le leila i le lei, hai a ese whaale tonu, ia pe langa ye meta o interaction, e ono whela a ia vaila au, ia ma vaila au na e sau isi mena a, mea lana e whai te tinga tai te le, le lei ale whai mo muales, o te whai atua a le lei o na whai mea ia o ia teminei, i vaila au ia o ia teminei fo whawhoma, ma e tausila e mea na o whai atu le exercise, but malau diet, malau moe, te tonu mai te le toelu nisi mautu pe te whai nisi vai, e te matua e so i fua manuia ia ma losi lo tino, pe ano whai atu e mawhaina reverse sei lo suka, lo diabetes, pe ale lei mea uma te le tau tango i nisi vai, ai au te le recommending ana mix vai a mai forma, ia ma nisi vai whapena, Ok. ai ma loa le on sai, tau mawhai, te tonu ai mawhai ana, fesili at fo mai whapena, whangasla, o nei whewhea pe tau pois e fesili fo mai pāwe vai, ina e sanga whaamamla mai tira vai, e monitor al fo mai, ale leina whelo suka, e whewhea te utu i lalo linu manga lau whala, au mea ona, e ono tu ua se teimi, pe ale leina, na ailo suka i mea umana ua iai, ai maa lo whawhetai mo fesili, po watali fesili. Ia, whawhetai rawa na sua, mala mapo. Maa lo se whawhetai mo. So, lelei, e la aloa pēra tatou waa wae, e le umai al le talanoa ni ngas langa, me tau tia onga tulanga umma pēna tō mai tau mai. Lea ona tau nei Susan tau nei, ia le tulanga lea le whaonga o na isi mea, whai tete. Lea se senga fo mene ma tatou fō
tau la se masani o ne I le famele ni si te ia tiu ia fofone mai las ala ngai le mfaina femina ona fenumia I mene I te ia o isi tulang fa le tonu ia o tulanga fo le dokta wa fela so nonga vele o tau la se suka mar koko mawalunga ele au nga I se kaula se te tawana lu sa o fo ia o le mea moni lava na pe a fua I mea o le peise o umana su fa saintisi mea nei fai ni mea so ona tango pe ni mea na pasi mai se tua o mea la sawa la fai mai se tunu la I su enga nei fa maonia ni tile mea nei ta fea le vaenga le o tulanga le tau mafalo sunga I le ali fo mai so se tangata lava mawo le mai suka po le toto mawalunga e ko kikia uma mea ainga fa sanga mafai ora sau nangal vaenga le alo sunga le foma le leifa fatai sau mo le fasile le mai tau mai e le fa pe o fa sa a ole mele ia control pe no fa tu le plate le ne tu atu le siaso le si le plate a fa mata mai a fo le la meto sami tulanga na ia le knowinga e te le e te tango a fa te inga e te tango fa spo e tango fa spo a fa nga ai le so ona fai e o fa la le talo ma le fai ma le ufi ma me pateta e o fa la laisa e ma find out sami ai tu la lo fa tipi la lo ne ia awa ne iso tango fia langa o mene o laisa ma sai mingi fa te inga ma flau mata o fili tip te silina na le anga o le suka te mini langa o mena le tau fa palangi mo process food wa umana ta vili fa ia mea wa vese umala ia mea le le te tonu fa anga yo inga ia digester mena I tonu wa I foi mele le e anga ia misi mena te tonu o taota na sai le tai me fa ta vile ma digester ta tu ia me te sami pe va te tonu anga mo le tino ai mai nela mena o umana na vili ia wole to e mena na lo te tonu miti lo tonu tino fai masuka pe mena fai te tai chele mo me te samina pe no taua e le fa pe o fa sa ia matua I matala e te tau ona ta control le tu ni la lo le tulanga e te tau ona ia mana ia tele o lo tilo le ipupo le plate na la kununga ka dokta ka makonguanga ka kaunga lu ka ko alanga la le fengol plate ka ko Samoa e pe fo le bo va ai se maunga fu ma o le tulanga fu le tele o tatu Samoa fie tele tau sami le melo le miti ai kaua kulo I kama fo yo fuala au sala ki fo al mo kwale fia ai awane ngalo le ngate lo mene ni ia la ite le a mea la sa mai vegetable o me o vitamini ma minerale o mena e pH ia le level fo mena tona a o le mta ua ia mena mena o mena te vai le plate e afa e tauna afa plate na ia mo metau mo vegetables mena ia mataulia la au nesi voi tu nga kuka nei yeso ua mix fa atas mele stir fry ma me fa penata te liro foi ngo si ma me ia ai ta tawana va in le te le vetis o kamanga ka nga lu ga ko ma na yo tu nga tau samina lo sunga ile alifoma a pe sa o lo so nonga va nga le pe akukangi o saule so so wa ku marko mako so wa ku male chili so mix fa kas ia nga umangi le o le lo pala ku le level fo mai o se la umale lima lo suka lo ele se me mo me na tele na add for ye be for flavor my add taste to the food ai vai ni te o ni me se tang tu I ton fa tau le me na lai me label le e fa mo me na seasoning bo me fa manong ye me ai o son tonga langa isi me le tal fe ngai mo ta se mai le fuala au le toto mo walunga la sunga le fo mai e le sitanga tau mo fa tu langa ina le te me inu le fuala au le toto mo walunga ai ke o ki nga fa fo se le ulu ingo ko mal penetos e se fa ino vai ngai ia le vai o le tinga le ulu e tele mafuanga I le tas o le tinga le ulu le stemi le porto to maurunga la tinga na tango le in penadol ia ele alo ele lo toto me nai tau tuana e te tau ana inu fala au le taimi te tau nei nuai a fai mai al tai au
afiafi a fai me fa alua las lo nge tais fulu tu la main pele saona a fa tolu las e valu tu la main a fa nga taia ona inu fa na me spa telefone awen wa talo sanga le fo mai e mele prescription e tu si ai e fa blister pack au fa la au me sa ta tau matua me spa telefone au tau vai po sa o e po wa inu pele ai ai tu nei me na blister packs e tae o halu ma tamana we vete a fiafi va pena o vai le telo falau e va ai le nga falau nai na tau nei nuai la nga a suka e me fai nei no falau suka ia pe lua falau suka inu te mal falau to maurunga ia lua ai pe to pe fai fo la ina falau inu mal falau o le cholesterol ia o lima pe o no ai ia pe o mena e to maurunga ma mo falau e ono telefolau alanga e fuala i le tulanga la i mamena to maulunga ma suka ma cholesterol e fuala ia ma e tele na tau faifo mai e faonga le dose pizza i mawalalo na fetu na i la ia i le tu ilunga ma tu i lalo mena tau le inu teime tau nei nuai e te latu e whailau sia krista i me tuetlo toto nei nuai le fo mai fetu na i me tau fai wa ele lo fo fo mai fitu na pale sa on fai o lo me to fala ya wa ta wa tu langa fa ma tau le e o wone e tu fanga fala o ne ava tu fala o lesi tu sape tu sai ngoa te le lope ese malos me na tau na fika e o ne ya lu le ngoa la tu te le lo ia malo losio fala o tasi fala o e te le on malos anga on to nga malos se ya ia pe tasi fala au ai tele ngo me lai au te poia fesili ai le fesili le forma fesili le chemis le pharmacy fa mamla mai mena te le manino ai tai lo sunga le forma ona wa lama fai ulita taimi ai fa tai mulita po karambele nei vanga le fiafi ia fa tai fo ile fa tasi mai ui na tele o tutongia be se ia ngaruenga lo fenga i malo sunga ia lo mo la le taimi fa pena ona fa so ai ma so so nel tanto tinu yala le tu singa so fu ma lo ina ya se atu lo sunga mo fa mai no tampo klame ne fiafi lo fa tai la lo sunga sau mo ta po klame ne fiafi ya di ele tu ne tu la wa fa i fol mal manu ne fiafi ya fa ma lu tu fo ya plase tala u sala ya fa pa lava tu langa me fa pene ya se te mi fo le este mi wasas ya fa mangal mali au ona ai tau tua na ne ngasa se one i avea ngas ngasi ma one i pulel ngas ngasi tau ai tau pulel ngas ngasi wa ma fai ole me fai na fai e te soi fo manuia tu salava pe mo fo ma e le ngas ngasi ne va ai fo ma i ne fa pen sang fa au pe ai se me te le manino lau te ava no mai all pe drive la watu e me fai no so so ni mai oi ni me fa malama one po yai o le fo yai maftanga mai kalesia e me fai yon filo e me fa tonu mai so ne tulanga o mala vale ai fa tai tele ma ne fiafi manuia ia fo uma family le tua so fo ia mai manuia tai lo sunga le fo mai ia te mo fo i se sia vano le tapo klame ia ile silua va yaso ia manuia tele fu fanga le ngata fo ile ia o mano longo le ia fiafi mo pelo manosi ia wale tau ino le tatu te du ala le i lau tau tua pe o nei fa so i foia mai manuia le nei vanga la fiafilo sunga fo mai te foia tatu proclame na pe o nei le nei vanga la fiafilo tatu te du ia pe o nei le tau tua sunga fo mai Dr. Isaiah Tawalpini ia ma le tatu proclame o fai ngoina ia o lo so i fua maloloina o lo yo lava au te foi mai lisi lua me aso lu manai nei ua na o le radio Samoa se furulima iwa toru amo e tau tuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso I feel our so sad. Omega ka, yana loi moa. Omega ka, sabale tamo fie. Omega ka, fili mai loile omega ka. Omega Cars, lua selau Kemetis Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua vitfitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne. Omega ka. Malole Casey Omega ka. Beta Drive Doctors ile tau longa fa tau I mangele fa Pierre Monroe
o le vaenga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matuipui o le whana witi, o tuipui le COVID river, mo I lātou e sfuluan tausanga malunga atu. Whapea matuipui o le flu. Pala au telefoni, 255-25 mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa whama I maangele I taftafane o le McDonald. A Manrewa I taftafane o le Whaletusi po le Public Library. Peter Drive Doctors Clinics. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Lewa tula mele tatu temile wanti watasili minute wate ele tula iva mfaina whaafonga le tatu atinu ia ile tautua sunga le foma I tauta Isaia te walpini male tatu por kalame pio na masani ya ile ta ilua vayaso ia mfaitanuina ia o lo soifua maloloina o lo iou lava a au. Ile taununga ila o le tatu por kalame le nefo ia fiafi fatasimai ia au au na le atua ia male tanto por kalame o le teimi o le filfilinga pe o le masani ele lanto tua Pastor Ropanti utumapu le ngata fo lea Pastor Tavita Levuka ia male tanto por kalame pe o nei o le teimi o le filfilinga usima ia le fafonga. Unto you, Lord, let your glory fill this land. It's your desire, onward come into the knowledge of your love. Multitude in the valley of the seashore, waiting to hear the good Samoa, come to the Lord. Samoa, come to the Lord. Samoa, si atu lele atu nu Yesu atu mu ilo mamalu olo finangalo ia o mayuma ile mala mala olo alofa
Mātou, vi ia lava oile ia nei fui maengo le fiafi. Mātou, whaaftai atu ia te oelo mātou tua. Ia ono le alofa ma le anga le lei wha maoni o lau fio. O le fo o mau atu le malamalama o le nei aso. Ia ua o mai fo i le pōri uri o le pongi sai le whianga iai o le atu nuu i whiau manga luenga le ia le malamalama o tona i atu i whaiwalo finima. I tofi matiu te mes fo nai whanau ia o ngai le ngata fu leo le lo le atu nuu i so se mea na whapena. Ia o na tā apea i le nei aso. Ia mātou whaaftai atu mai le nā fo i vai aso se ia tini tau nuu mai fo i le nei fo ia fiafi le atua. Ia mo le toi whaawa wina o le nei rama polo kalame i runga le upenga ta whailangi o le taimi o le whiriwhilinga. Mātou te vi ia lau fio mau pelo mātou malosi. Leo la tulu i mai a te oe maise o lau wha malolonga i le atu noo. Le li ia le nei fo ia fiafi a maise fo nai mātua mātutua o auna ma wharitua le tara le lei. Ea maso se vaengo le lalolangi o mai mo mai ma le nei polo kalame le nei fo i fiafi. Ia mātou te vi ia oelo mātou tua ona o lo maua pea le malosi, mai se le dia iau whaamnianga i so se me le tino nei o lo mātou ola masoi fuai, o mea ua e whaamanui ai ia i mātou lo mātou tua, o mātou ola masoi fuai le nei lalolangi. Talo le lie mo le amatanga fo i le polo kalame le fiafi, wala watua nganga pa ia whaamole mole fio mai oe, tātou whai poro kalame whaatasi, fio mai oe sau no le nei poi maria i o mātou loto. A wana oe lava i te malamalama le nei tusi oe fo le tusi talana e tusia le nei tusi. Ta talo le ie wha mole mole anga le nei mai oe lo mātou tua i lau wha au unga i ngausia i lea mole polonga. Wha au at fo le wha longa ngo tāpua i a lau wha nau le nei a fiafi lo mātou tua i a tele se vi inga i a te oe i le amatanga le nei polo kalame se i ofo i lona wha uina le nei fo ia te oe lovi inga Yesu wa mātou ole me wala watu i lau suafa. Amene, ma amene ia Samoa. Ma alo fo le soifua munia ma nā tuoi matalitonu sa tau mate le ete pe mwhai fo na tātou whiroa i le nefiafi. Ia ai vi ia le atua le mwhana whai titia lona vi inga ma le whaafatai ma le whaamanu. Ia ona o ia lava o lona au tai le fo mwhai ona tai mai lau tau soifua. Ia mori mai fo ilo maolo le ua tātou whiroa i lunga le upenga tu whailangi. Ia mo le whaawino le nei fo i polo kalame masani. Ia o le taimi o le filflinga. Ia po le upo le atua le suri o tātou vai ma le malamalama i o tātou wala. Ia vi ia le atua toi maua nei awa no le lei ma nei fo i lao le lei. Ia tātou te whiroa i ai. Ia mo le upo le atua le nei po ma te whiwhia fo i whatalofa ma toi o wholofatu le pa ia lasi o le atunu i tupu mai o le atunu. Ia i le au whaiuta fo i ma le au whaitofa ia mesi fo i nei tua asina. Ia po nei mātua tua fo i le lātou fo i awangatau. Ia le ngata fo i lea mā te whiawhia whatalo fatu i au na le tua mautou wharetua i so se tovine. Ia mālo fo i le soifua manuia. Ia vi ia Yesu le nei fo i fiafi whatalo fatu fo i nei fiafi pāanga masani. Ia le tātou poro kalame ne fiafi. Ia oe fo i o māua mai so se vaenga le laulangi o e mai moma i nei poro kalame. Me so nisi o asia le tunu ne foi vai aso ia fia foi fata alofa mo folo fatu ia malo foi malanga manuia malo foi so fumia malo foi tau ata ile ne foi vai aso ia le ngata foi le fata alofa so sponsor le proclame sunga ia entru mal fotu a chain ia le ngata foi lo tina mo to a palepa ia fa manuia tele le tu sa mala o tou ia anga le fo il tongino il tato por kalame vi ia Yesu ia fatalo vai lo sunga pati ni foi fiafi ma lo fo so ia ma lo fo le tau atai ia vi ia Yesu le apasiatu il tato por kalame sunga ia lo pati ni fiafi ia mo le amtaino il tato por kalame ni fiafi tu sa ma u pole tua ia vi ia Yesu fatalo fo sunga ia sau ni foi po ia vi ia Yesu fa aftai no so i fo manuia ni foi ia fiafi o le solulu ia Praise God. I roi fo i male atunu o nisi o mwhaina i lunga le tātou por kalame. Ia oi fo i nisi o mwhaina whaafonga mai. Ia lo lava le nei fiafi o tātou por kalame. Ia maua le mta upu lea o le mua mosa muelu. Ona mta upu e luas fulma le ono. Mua mosa muelu. Ta upu e luas fulma le ono. Ia tātou tala noa o tala maasani lava. Ia. Praise God. Kana lava o le afionga le atua. Ia ai le mawhai lava o na tātou o esi. Ia. Langa o le upua le atua. Ia. Amene. Ia. Ia le li.
Whai pu mua wha mai ua atu tangata o sifi i a saulo I ki pēa. Ua whapea atu. E le o lafi e tā vita I le maunga ha kila I luma o Yesimoni. Sa o le ua o tangata mai le pito nuu le o sifi. Ua e kau I a saulo. O lae lafi ka vika I lunga o le maunga. Ha kila le ngole maunga. O lea la wala to wo ta ua langa o le mele tupu. O lea ilo le leia e tangata ia. Le mana onga la ia saulo. E fia whao o lima ia ta vita. Ia. Lea la wa ilo e tangata ia. Lo inganga wa ai tangata o le pikongu o leo sifi. Ia o lea wa I lunga o le maunga ta vita. O lo tangata o sifi o I ki pea. Mantu o saulo sau mai ngā ili. Pito nuu lena. Ki pea. Lala wo e tau iei. O tā vita lai lafi nungo le maunga. Mai whau pēlua o na tū lai le o saulo. Walu ifo I le vao o sifi. Ua ia te ia foi tangata o Isara elu o e na filifilia. E tolu ngafe. E sa ili ia tā vita I le vao o sifi. Nā latu lo le tau I tangata o sifi ia tā vita. He mai ona tū lai lea o ia saulo. Ona tū lai lo leo saulo. Ia se saulo fo I se I fetutu na I pe a tātou fo iai. O le watu tangata e tau atu o tā vita le la whinungo le maunga. Ia se I whapea fo I la se la ngona o saulo ia. Peipea e. Le se me o iai. O le winga o le tala pe o le nei tala e le o se mea pepelo o le mea moni. Ia. Ne watu tau atu. Nganga ka ua kuaku runga masaulo. Ka penga le ngu e o. Ko kofi tangata e o le su enga o tā vita. Ia vai ko kasi ka vika le su e. Ia. Au tangata ia e tau mai na o e su e koru afi. O manu. O kasi e koru afi. Ai kasi laka. Ai kasi ka vika le o e su e. Ai o mari tolu afi o Isara elu. Whaatasi ai masaulo le tupu. Ia. A vakua ia mari ngei kupu ri ngei ko ngā vauru su enga o tā vita. Pea tatou fuafua I le o langa ai le ai se fetutu nai. Le soifuanga ai le ai se atua. Se tangata ai na te le maua se loto mamama se loto whamangalo. I se isi tangata. Le ana na tau atua o le kupu le mele kau iai. Tau atua ka vikara wala fio. Tu ilunga male tupu. Ko kofi le ngu e kolu a feo. O le tupu. Tangata e wa ai uma iei tangata o le nu. So se tupu se malo o ia lea e. E wa ai uma le malo i le tupu po le ala na saunoanga. O le ala na lana tanga e fai mo le malo. A tato wa ai ai le nei tupu. Ma lana whataita inga le ave i le malo. Ta watu le fe au ta vita la wala fi o le maunga. Tu ilunga ma le tupu. Kofi le ngu e kolu afe tangata. Se I nofo fo I lalo mafo fau. Se I mafo fau pe mana tunatu. O i o le kupu. Ia. Le ua faa. Ua faa tau wa lea le ngai tupu te le. Ma le nei tupu maua lunga. Ia. Le nei tupu malu o lii. O lea la faa tau wa lea I le au. Le alu au suru e sa ili tā vita. Onga o le ika. Onga o le ika wale ai a se si mea. E a lai onga ia turi loa ia tā vita. E mafua mai olona loto. Loto tinga. E ika ia tā vita, e tinga ia tā vita, e loto leanga ia tā vita. Awa upu umanga e ave iai. Awa ana le leile loto le tupu. E ta uma ia tangata vai o lenga o mai kanga kakau ia sau. Longo winga e mafu wa lainga tupu le mea lei tangata. O lai loa e tangata. O lai kuli loa e saulo ka vita. Le la wa lainga I loa e tangata o le lafi sa I ta vita le maunga.
olo kau ia saulo. Ka vika la la fio. Awa lewa ka fia maua sau. Alanga ke fia iloa, anga ke le iloa. Ale o tangata nga o kau. Tangata o i piko ngu leo sifi. Amen. Ia, o fikau ia foi ka ngaka malako ingoa. Me o sifi. O sifi. Ka ngaka mali piko ngu o sifi. Pe ia mi o fa sifi foi ka ngaka. E ole a mi o fa sifi o le oi fai ka kala i o ia saulo. Ai o kiri anga le sifi. O fai ka kala i o mo. Saulo. La o fionga le tupu. Mako va ai ka vika la filunga le maunga. E se va ai. Ia le tupu rola ia ku la ilo ilunga fai me o tu la il tupu. O to tofi tangata e tolu ngafe. O ka se au su e ka vika. Ko rua whenga o e su. Amen. E wale makau kia ore me. E upo e tolu. O tola wapi saulo i le maunga o hakila. Ua iluma i ese moni i le ala a o tawita. Ua nofo o ia i le vau. Ua iloa e ia ua muri atu saulo i a te ia i le vau. E upo e wha. Ua awina atu o tawita ni mata vau. Ua ia iloa ai e moni lava ua saulo. Lima, ona tula ia tu leo tawita. Ua alu atu i le mea ua tola wapi ai saulo. Wa vai atu tawita i le mea o ta oto ai saulo. O api neru fo i le atali o neru. O le ali e pule i ana au. Wa ta oto i le olo. O ta oto i le olo. A o le nuu o tola wapi i la tau e si o ai i a te ia. Ai la le mele o tupu. Amen. O le mea lai makaukia. E o mai saulo malanga au su e kavika. E o mai, kwa ilo le lei, lai maka le lei e kwa ka vika i le o mai alangu. O lai o mai e sua ta vita, o lai lo le lei e kwa ka vika le o mai e saulo mo le vaenga lea. Ona o mai le fai mai tala le tusi, ua tola wapi ai i lungo le maunga. Tola wapi ai le nuu faatasi ma apineru o apineru. O le tai au le a saulo. O le toa malosi. Tangata leo api neru le atali o neru. Tasi leo toa matautia i to tonu o Israel. Kangaka leo api ngiru. Mantua fonale tala anga o le tangata o api neru. I le taimina alu ai api neru i o i atavita. Ai ngai loa e i o apo. Maonga uso le kaiminga alu ako ai api neru i atavita. Mana tua na oti le uso i apo i a apineru. Aina mafua o na oti. O na o ia lava. Le uso leo i apo leo titala noa tuaima apsai. Ngā lainga oki le li ilia. O ngā le anu fue kurikuri a apigeru. Ma fai atu apineru e foi, e le foi. E alu a kurikuri lo e mangawa e fasioti apineru. Ai mana tua lenga sau ia apineru alu ia tawita fo ia apineru ole loto a toa o tawita e alofa ia apineru. Amen. Ai nga koe o mai a uso le kamalea. Apisai mai opo. To e tuli loa apineru. Fasioki. Mana tua fo la lenga tangi e tawita. Fai le tala tawita e ua oti a pineru pei o le oti o le vale. Aisea, e le imana o tawita e oti a pineru whapea. Langa ya lofa tawita ya pineru. Tangata la leo mai masauro. Tangata leo a pineru. O le toa malosi, o le tai au lea Israelu le teimi o sauro. Tangata o apineru. Lea lau o mai ma saulo i lunga le maunga o hakila. Fai mai ua tola wapi le nuu. A lai ai ma apineru. O le tai au sili. A Israelu e pule i aua Israelu teimi o sauro. Lea lau o mai i le ngu. Fatasi ma le lato tai au. Ma le lato tupu. Le alawa mai i mo moea i riunga le maunga.
Fai mai a ole nu o tola wapi i la tau e si o ai i a te ia. E upe ono. Fai atu leo ta vita. Wa whape atu i a ai meleka le sa he ti. Ma apisai le tama se luia. Le uso i apo wa whapea. O ai ea ma te o ifo ma au i a saulo. I le tongala wapi. Wa fai mai apisai. O au. Tate o ifo ma oe. Ona watu lea o ta vita ma apisai. I le nuu i le po whauta i a saulo o ta otu. Olo o moe i le olo. Malona tao ua sunui i le ele i tafatafa o lona ulu. O apineru fo i ma le nuu. Olo ta oto i lantou e faa si o sio. E faa si o sio ai i a te ia. Tau tia la o le mea. Amen. Lewa o mai le nuu. Mo moe ma kempa i rungo le mong. Ale maka le leia kua i tāwita. Amene. Malana vae. Fai mai lo le tala tāwita. O ai ma ke o ifo i le. Tongala wapia saulo male ngu. O le pe o le po o le umakul fai a kua. Ia. Tāwita po ai e punga mai apisai fa me o a. O apisai o longa uso i apo. O le wali ia o le whanau o le tua whineo. Tāwita. A o le wali ia. Apisai mai o apo. Kangaka o le makua au lava vale o le makua kokoa o kangaka. E ring kangaka pala ai le wali ia. E le lei loko le wali. Makua lokoa o le wali ia apisai mo longa uso i apo. O lea la ele o i o apo. Nga apisai le i kaimi lea. Lea lango facilita vita po ai lakeo. Wa o le iei malisi tangata le iei i. O le si foi toa le o mai mata vita. O ai meleka le ingore tangata. O le sa he ti. Ia. Ia ai le i umaku le facilita ka vika e punga apisai. O au kakeo. Ia nga o lea. O le makau kia la le tala. E a tata mata i e le tala. Mo moe le nguu. Moe le tupu. Moe le toa. Moe a pingin. Ai o atu ta vita ma apisai. Amen. Sa vali e kuafa kulou a kua ia isala elu e koru afe. Ia wa e fuar koru afe a fola koru afe ola. Ia. Se ke leo se lau ele e kava ele koru afe o tangata. I longa minga nga kua ka vika ma apisai ia kulou wa foi la o kaurio la si o ele ngu saulo. Ele o ngofo fa kasi le ngu se piko se kasi. O la fa ka milo le ngu. Amen. Ai ku le onga ko kongu le kopu. La mo ai ma apineru le toa. Ile onga ko kongu le kem. Ai si o ele au kau por kolu afe o tangata. Le nga mo yesu e kavika. Kolu afe le si o. Ai o aku apisai ma kavika sa vali a kua ilungo le kolu afe le. Ala mo mo le kolu afe le fea. Kaukia a. E o fofongia ngai kala le pasta. E mafua mai ole atua. Ole atua. Masalo ayanga fa pea e mau filifilinga saulo le taimina. Na ia fa longa le tala. Ile amatanga le tala. Ile ta ua fo i o lea vaenga sa mo lea fo i o le. Ia ai mai se ha o le tangata o lana te taitaina le nu. Fo ile le tūlanga tofi ma. Ile tā ua ia o se tangata na ia se mafutanga po i po te ainga. Po se nu so se whaala potonga. So e mga mia le poko. Mia le poto. Mga mia le poto. Wa a le poko e ia o paula le me maua. Ia o le whaalu maina. E whaaluma inga mea umaka kou ke whaia. Pe a le se poto mai le atua. Ai wale teimi nga whaalongo ai fo i lea. Le fo inga, na whaalongo ai ne e mia i le. Ina ua whaalongo ne e mia ua solo le pa. Ia makua ngā keimi o lai o ne e mia ni maotau Susana le tupu. Ia malitala tu spa ia nga sawa ia sau ne e mia a le maa ngai a fo i le nā tala. Maina ua maua ne e mia le tala. Maila le tala tu spa ia nga ngofo no le lalo. Ele i whapea ngā, langa e ka ua kele le a whalong kuloa
o angi se whamatalanga o mai fo i ngā kaimi me o kupu le ainga ma. Ia pa wal mea, ia le mafau fau le ri. O le tāua fo i ngā le upo le atua mō tātou. E kākou ke maua i le mafau fau tonu. Kākou ke maua i le poko. A whaina ta talo Solomona le teimi fo i le tofi e Solomona i whai matupu. Ia o la tātou le ta talo i le atua pia. I kaimi fo i e wala awai tātou i le atua i tofinga. Ingi me fo i mana o le atua i tofia i lo soifua ia po tāua fo i. Ni vaenga i mana o le atua i whaongai na i fo i tātou ni anga vaamani. A le tāua ngā le tātou fau i le tua ma tātou manatu i le tua. Ia maku i le kua, ia maua se vi inga o le tua i mea tātou te whaia. E oa e o le tautala e taitaina tātou i le tua i mea uma kākou ke whaia. O le mafau fau le nei. Ia mafau ia tātou loto. O le tāua la leo le ngofo i lalo. I le vaava i atu le tala. Ia o le kala kusipa i le tāua na nofo i lalo i le mia. E o ne e mia. Ia ngai loi e ne e mia le mea tauna whai. Ka ua fo inga aika ngofo i lalo ma. Ngofo i lalo ma fau ia se vai le uminga nga kau ave saulo ngi o le ki nga o le ika ia tavita. Ia vai wale ai se ma fau le se ngofo i lalo pe ia. Ia mai e ka mai so sangi mai ia o la se me ka ka ko fa ia. Mai se fau kuanga. Mai se fau tuanga. Ta tala le ava noi i tangata i oi o lai se manatu le lei mangi ma fau nga le lei mangi awala le lei. Ia e le ngata fo ile ia mole le lei fo o longa kula i mai. Fo ia maua le vi inga o le ri i mea umakako ke fo ia. Ia me se fo o tofi matiu te wa wala awina i tātou. Ia o tā ua fo ilanga o tala neipo i le tā ua lea a ika no fo ilalo mafau fau. Fesiri fo i se stanga. Fesiri le skangaka. La se fau tuanga. Ia. La se so soanga. Ia, amen. Ia fesiri le atua. Te talo i le ri i wha mole i alofa fisosang mai. E leisi si o kako e ako akoa. A le tāua fo i ma le tāua le nei talo wa mai. Ia wale kako ke vai akun. O le kuri ngā si o a tāwita ma. Se vai si koa kasi si alulu koko. Koa kasi ni kaka e whamai. Vai kam kau kia e kolu wafe tangatana. Wala wale kaua koe koe ngā loko la iaile. La ile loko saulo. I se loko le whamangalo. Ma le loko tinga. Loko ki ngā ma le loko le whamangalo. Wawele, le kasi kaka ai ko akolu wafe. Ia o le mena le maua. O le wako e kuri tāwita. Ia o le wako e kuri kāwika e moe kāwika o momoi. Ia o se mele manga. Ia le mea o le kuri. O le wako e kuri kāwika. Ia ele i maua e lakwe le maua kāwika. Le o maua e kāwika. Le wako e kuri o kāwika. E sau kāwika si asi whale moe la uri. O le mena le mo ko inga me fa be batia e makanga o le tāua foi le ata sa mo le upu mo tanto tāua tele ai me se foi o kako ve fo matai o foi ni tofinga maulunga o ia te tato ia le fa pe la kako foi o makongu ele fa pe fo ia kako mo le ako ele ese ako ia kako me va pe tāua o kako fai walu alape fesilia ko des se ngai so song mai la se fo kuang sa le le ia mai ali se so song i ka kongu o mai ali ka ko malo se so song o mai ali ka ko ngarwe o mai ali ka ko lo wa sa le le ia o mai se maka kalo a kiri le tu al mena le mo eso o le fo yo se lo nga ko ka nga kasifi ka wo ka vi kala wo la fi kofi mal va mai o nga kula i lunga tu la ima kula se ngo foi la ka kalo ia se ngo foi la le ma fo fau mo se fa pe po la me la fai ka lu ko makanga ia pa wala le me sa o le pese ri ka nga ngal ma ka nga ai le ke ai la sis al makanga o le o langa so se tangata amen ola le loto fa mangalo ola fa mawalunga ola tinga loto leanga o le makanga o ia whaarumainga whaarumainga aisia o le tangata ele o iai se atua e vaaila makau ki o le mea o ako le ngai kolu wafe ma le ngai saulo ma le ngai apingeru ai whaamomoe le lei ai rungo le maunga si o saulo ai o ngako kongu saulo ma apingeru ai si o le kolu wafe
Ai o aku ka vika sa vali e kwai lunga o le koru afe. Wafe mai o la sio mia ele ngo. Longo winga nga sa vali e kwa ka vika ma pisai ma kali e kwai lunga fa mo. O lo pole aku fa pia. Se vai la mo moya ngai mei. O ako la mo moi. Ia. A o le mea le makaukia. O le moe mai le akua. Ia. Amene. Wa ila le mea le mo le o langa ai le aisi atua le o langa ko le loko fa manga. E kango mea le atua fa moe. Ia. Ia moe. Ia. Ai lakur ka kale ika ye ku ai lunga ma. Kala ngoa ai. E o aku la sungu ile ka o le kupu ia ile ele. Amene. Le makaukia la o le mea fai mai lo le kala apisai. Ia. Ka vika. Ia, watu uina mai ele. Ele tu inga mai ya ka ua. I po nei le waita ia. O mai la so ka ngoi kuku i whakasi le uru o le kupu mone. Ma le ele. Amen. O le mawhau a ko apisai. Ia. O ie fasi o kia saulo le pole. Ma le i loa e apisai. E le o le por kalame ngā ka vikala ia i longa loko. Ia. E whai ako le por kalame a apisai. Apisai. E whai mai ka vika. Aua. Aua te fasioti ia te. Aua. Aua nge i o lo lima i le ua wha winga. Pai le va aia ka vika. E le o va aia ka vika i le loko o saulo ma le mea lai ai. O lai va ai ka vika i le mea nga whaia e le akua i a saulo. Amen. O saulo nga wha e Samuelu. O Samuelu o le kangaka o le atua. Amen. Praise God. Nga wha e Samuelu i a saulo i le ko finga le atua. Nga whakaungo o i Samuelu le whaunga o saulo. Mangai ole, pero upu mangai le lei. Le mangai ole, ole upu le nga whai e ka vita i apisai. Awangi i o lo di mai. Le ua wha uina. I le ua wha uina. Loa e ka vika le ka ua le. Ka ua. O le wha uina ka ua le upu le. O le ta ua fo le o le nei ma ta upu lausunga. Amen. E au ngā e mō tangata uma. Ia. E au ngā mō le malo sa moa. O ai ua wha uina. Ia. O ia le ngā. Ia. O le kofinga le ngā le atua. E ka kau fai ngā ka kou whae keke. I ka kou me whai i le ua whau inga. Aisia, na ngā lenga ka ua li suafa o le atua. Ia. Man kua fai la kofinga o le malo o le whau e au ngā le atua. Ia. O le ka kalo i whai whea au ma. Kai o e ka le sia. O le whau unga ngā le akua. E ui mai whai whea au, e ui mai kai loko. E ka kau lai a kako, o nga kako whaalo alo ngia le mele, pe o nga whaalo alo ka vika. I le whau unga nga whau, o i saulo e whai makupu. Ai a kako. Amen. Ai a kako. Whai keke. Langa ua umanga whau. Wa umanga ave iei le whau unga le atua ianga au nga. E whau ua i kai. Amen. Na ngara kala kuspa ia o kai o e ua kofia fa mai o le pule mai le akua. Pule uma o pule mai le atua. Amen. Ka ka fai keke. Amen. Na fai keke ka vika isia langa o le tangata sa iai le atua. Yeah. Praise God. Langa leo se loko se singa le nga whaau saulo. O le akua nga le nga whaau saulo. E Samuel. Na la kau ave le mafau o ka vika. Le whaau unga le nga whai. Ma le mau ki ngoe ka vika. O le mea kupu mai le atua. Ai mawhai nga whakamana le kangaka. Amen. E ui lava o le whaau unga mai le akua. Nga whakamala leo ia saulo i longa o langa. Na le whakamala. Alonga loko le nga ki ngā ia ka vika. Praise God. Se vai o le kupu ai ki ngā i le kangaka i leo se. I le kaimere i kupu i ka vika. O saulo le kupu. Ai ki ngā longa loko le kangaka lai lalo. Amen. Ai sea. Ke le maualunga o le kofinga lai. Ai a fai ele ai le akua. E mawhai ngā o le kofinga ke le i se mea makanga.
Kau ke le whaia la. O e alang kako kinga inga, e alang kako loko kinga. Langa kau ke whaia. Amen. Ai ko pele pule le tua. Ai nga manga o apisai fasioki le pole le kupu ia saulu. Ai fai mai ka vika apisai aua. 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 Aisia o laia ka vika le loko faai keke. Le loko mama. Le loko fa mangalo. Le loko alofa. Ki o kala kuspa ia wau fa pe lava na alofa mai le tua ile la lolangi. Bo ia au mai ailo natali i totas. Ina ia le fano se tasi e fa atua tua ia teia. Amen. Ai maua leola. Praise God. Le loko lea o lo kako ka manga ringa au inga mai Yesu. Le alofa. Ea, ia la vea inga oe. La vea inga. Le loko lea nga ia ka vika, le loko mama. Le nga fai mai eltus pa ia wa au maua ta vita. Le atali o Yese. O longa loko e kusa malou. Maloloko. Amene. A le winga o lea kala. O le loko o ka vika. E muli ka i le finga ngalo o lea tua. A lea le finga ngalo leo lea tua o lea loko fa mangalo. Loko mama. Amen. Le muri ka i leo le loto ta vita. Nga ke loa le me finga ngalo ai le tua. Au al kaui masui. Yeah. Aisia. E ia le aso e kaui e. E vai le kala ka malo sau. O yo ka vika. Na umoro fa ka vika kango e mai ngale kao mai mar fangu vai a kao. Mai kao le kupu mai mar fangu vai. Amene. Ia saura ia kao, wala vare ngai. Fai makao sor ka maranga. Ono kau ki ono. Amen. Amene. O lo ka vika ma pisai ko kuma yo la ko ku. Ale mo moe le kupu. Ma le kolu afe. A ole moe mai le atua. Kau kia. Ma ngai o upu na tala no ita vita. Le mangia o le mafu anga nga lavea ia e ka vika. Na lema whaia ngā ole le lima o tā vita ma ka o fia ka vika apisai awange i o olonga lima i a saulo. I le mangai o le mafu anga o le tangata faa winga e le kua. E lole le ka vika e le ka kau ia ia. Le ka ua fo i ro kako i loa. Amen. Le tāu o le tātou i loa, o mea i le te tāu o na tātou whaia, ia kako i loa tātou o tangata wha winga. Longa winga so se ka ngaka wha winga, ua wha winga e lea kua, e le whasio ka ngaka. Amen. E mala malama le leila tāwita i le tangata ua wha winga e lea kua. E le o se ka ngaka e whasio kia le si ka ngaka. Amen. O le tāua le o le mangia le o le upu le neipo. Fai mai tā vita, aua e keo, aua ne nge e whaia se me kasi asau. Aua nge i o olo lima i asaulo, aisea, paua le o le mea ngā mafua inga, ngā lavea inga saulo, ngā lavea inga i lunga o le wha winga. Wha pe ngā fo i la tātou. Amen. Tā moa kako wha longo i le upu o le atua le neipo. O le wha unga le ngai a te oe, o le wha unga le ngai mawhainga lavea i mai ai oe mai ngā ruenga le anga le rio le laulangi. Amen. E le o se wha unga fo i ngā avako e le koe ke ka alo ai. O le wha unga ngā avako e le atua i ake oe. E leo ai oe le anga oe o le tangata o le atua. Amen. Wha longo le ki nganga ngai lole le ka vika le anga o saulo. I loe ka vika. Ai vai e fai mai, ai le maa ngai fai se fulu. Fai mai o le tala a tā vita ia apisai. Ua fai atu fo i tā vita. O loo soifua i ova. O loo soifua i ova. E fasia i ova pe a. A fina ngalo a le kua e faa uma saulo. E faa uma le kua. A o ia. E ngake le fai alanga o le kangaka nga faa winga e le atua. Fa mai la ka vika. O loo soifua i ova. E fasia lava o ia. E i ova. Pe o io naso i oti ai. Pe a luifo i se taua. E whanau ai. Ai awange fa mai apisai awange i o olo lima. Awange i o olo lima ia tā vita. O le mangia la ngā le upu le pōri pasta. O le mangia o le iloa i tā vita o le tangata
whaawina. E O le loa loa ava. fo i ka vika i loa hava. E loa i ka vika i makau. Wai whamailanga o ka ngaka whaawinga. E le i whaawua si ka nga whaau o e le akua. O le tangata whaawinga a le akua awange i o yene lima. Wala mele nga whaasawinga i a saulo maa. Wa anga le ai le whaunga. Anga le ai le whaunga. Lenka o kalai tawita. Langa o le tangata whaawina e le atua. Le mafuanga na mafuaina whaasawina maia. Maangai e kere ngi tala. Ia le ri. Basta u kako. E vai le kala le ilo apisai nga whai a kawika. Ia. Me waku inga mai e le li i a kau. Ia. Me waku inga mai. Maanga ia le kala. Ia. I le upu foi le kau ki kala ngoso o ai me whapia. O le mea le lei. Ia. Ma le mea sao. Le winga le kala. Ia. E le lei le kala a le li o. Apisai. Fe me waku inga mai e le li. Ia. Wa maanga ia langa kala. Wa le lei o langa kala. Ai a ku le sao le kala. Ia. E le sao langa kala. Ia. E sao e le ao. E le ao, e le a mio kongu langa kala. Hao langa kala e le lei. Ia. Fe me waku inga mai. Ia. Mai utu ina mai le pōnei. Le waita ia. Le waita. Usala wanga whai a kawika. Kawika. O na kawa ngoa lea. Ngā uku mai e le. Uku mai a, oe. Kaua moi. Si mea ngā uku mai inga mai a kau. O le kai mea nge o ka whasi o kia o lo. O le uku inga mai a kau. E le leile kala. Amen. Ai le a mio kongu e le sao le kala. Ia. Ai le leile kala. Ia. A wā le asisi mea anga whapea fo i o po sisi o ka kou le kuri loe sisi ka ngaka. A le waka mau waka i kai ai se mea. Ia. Amene. E kasi are kala e whai. Ia waifi. O wawa ngoa lea. Kiri mokuro. Pero le markala hore fai mai a. Mai longo a mawalo le wango e whai ei lo whailo. E maanga ia le leile kala. Ai le a mio kongu. E le sao. O le a mio kongu la le ia kavika. Le ave e se le lei o le kala lea. Wa ku inga mai o karima. Wa ku inga mai le pōngei. Ia. Ma le lei loa e apisai. E le leilanga kala. Ai le a mio kongu le mawhauwhau o kawika ma le loko o kawika. Langa lai ei le atua ia kawika. Ai mai mikau ki o le mea o le wha moe le akuala wadi ia. Ai ku le lei mai ai di mo kawika. O le makua kofo kofonga ke le o kawika mea le. E wha longo le whaingo le kala apisai pasta. Mai uatu uina mai e le tua. Ka oi male akua. Ka oi male akua. Ia, se iwa aila e kako le... Ia, i le loko tawita. Lau whalongo mai wa. Se tawita. Se o le akua. O e loa e o le akua renga mai. Le akua mai nga mai. Le nga wha amo mo e mai akau. O le maa ngai o le kala. Se ka vika o le akua. O le akua ngā reina. O le me ka koe whaakani. Nā si me, e ke leanga sala. O le akua, bea mafa forkala. Nā wa kau mai o le akua ngā mai. La le si me ka koe whaakani e le sungu i loa. Sungu i loa. Kasi ala kukui. O le kala le i le whai a kawika. Me kawika. E kasi ala kukui. Whakasi ma le le. E le lua. Kasi a. Amen. A le vangoa le ukuma e le akua. La le si mea le ukuma e le akua. Praise God. O le kofo kofonga le a kasi le kofo kofonga o kawika. Ia. Na si la fia ai e le atua. Le loko le o le kangakale. Ia. Ko uma i o ngā lima le fidi. Ai le isanga mea ngā whai ai. Ia. Ai whai mai. Ko upea i le akua. Ko ngoi e asi aso. Whasia i le akua. Ia kong pe aru fwoi se kau oki. Ia oki ai. Amen. Ai ei kala le kangaka. Sere maanga ia. E iai le atua e longa loto. A le waku lima mai. Ai le isanga mea whai ai ai. Ia. Ia o anga o kako fwoi whapea. Se vai le levan kuri loa e sauru. Ai kua kufo i saulo i onga lima. Ele sanga mea makua para a ai keli. Wa kala ngai whai. La fo mo ka e sauro ai le kangolo e kusu. A la fo ko ku ele vango. Kala ka le mama. Kala ka le o ye se tu. Le se tu. O ka ua le ole ia le tu. Ia ia le tu. Ia ia le tu ia te oi ma samo. O le ia la le tu ile. Ile tangata. O le faingo fi ho ile ole. Faingo fi. Amen. Ia le ro ka ko kirkiro le kala. Ia.
A ku inga pu lima inga ele akua ia Saulo o ia kavika Saulo. Ia. Ai ngai lo le ia kavika. Ia. O le kangaka lea. Whauina. Ua whauina. Amen. Whai mailo. E ia se aso e o ki ai. Ia. E aru foi ai se kaua o ki ai. Ia, o ki ai. E langa sa o alkala kavika ngwha. Ia. Manga kua la asko ingo Saulo. Le ngā o le kaua mo filiskia. Ah. Nga whasi o ki ai Saulo. Whasi o ki ai malanga whāngau. Whakau kau e filiskia i lungo le pā. Inga o whioki Saulo ma o ngā kari. E ka umari whi au ia kavika. E kangi au e ue kavika. E mai kavika e o mari liu koa o mau au penga o le kau. Amen. Asia, le loko le kangaka. E loko mamā. E loko wha ngalo. O ki le whiri a kangi. Le māngai o le loko le kakanga ke iloa. E nate iloa le tangata o le atua. E leso o ngā whaia inkala. A o kākou. E ki ngā ngai lo le kakao le akua. Turia. A le whainga o kala mpale ma fofau. Le whainga o talo le mokua. Wa o wako i po mar pale ma fofau ka. Sa mo le tunu. Amen. Kako whai keke. Yes. E le ulangia le atua. Praise God. Tala tuspo i o le melu, e sele le tangata o le mele ngaki, o le melu ulua le kangaka o le mele ngaki sele i. Yeah. E le ulangia le atua. Yes. Ma aila le kei minga kaua ko ia kavika le whioki o Saulo mo o ngā kari. Ai kangi au e ue kavika whai mai, e wa mali liu koa. Mau au penga o le kaua. Kangi. Ai manga kua kavika, le Saulo le lenga kurikuria kavika. E ika ia kavika. Ai oki Saulo, ai kangi au e ue kavika. Ia. Aore kangaka sa whai fili ia kavika. Ai ka umai longa oki e kangi kangaka o le atua. Ai ka whiwhera pe anga ka umai o Ia. I sesi o ka koukulo ua. Anga ka umai au oki whai mai. Ia ua maa kea ia. Maa kea ia ua langa ia maa. O kangi whamakalanga e whai. Yes. Langa ia. E ua mea siri a ua oki a kuai. Ua kauil mo le amala. Le kele o ngi kala e whai. Ile ia ngi kala whape ngā kavika. Ile kei mi ngā kau mai ai ua oki Saulo mo ngā kari. Ngā o le kangi a ue ue ma whai mai. Ma umau au penga o le kaua mai mau o mali liu koa. Ia. Amen. Aisia. Se maa ngai mo le loko mama. Le ki ofa i maltuspa ia ngā le tangata loto mama ngā ke iloa le atua. Ai fia iloa le akua. Mama le loko. Ia. Ka hua le ka upu mo ka kou le tunu. Amen. Ma le au whaafafonga mai. Se po aia ika ia o ia lofa ia. Ka kalo ia. Kalo. Po se kangaka e whai oi mo ngā whiri. Alu ia e vai se kaimi ke rua ai. Praise God. Vai se kaimi ke rua kalangoa ma rua kari e ai. Aisia. E mawai lo loko whaamangaro. Amen. E ke whiu e ke loko ki ngā. E ke o le me pe o Saulo pe a whai ea. E le suia lo loko. O ki Saulo mo ngā kari i ai kangi au e ue ka vika. Amen. A le upo Saulo ngā whai a ka vika i le kusi lea. Na ngā la siot ka tato ngor ka kukai. Ia. Whai mai le ka la Saulo ka vika. Ke whai ala vai oe me siri. Yes. Mai mangu mā lo pe ala. Amen. E mā ngai ala ka la Saulo ngā whai. Amen. O la fe kau ile kala ma ka vika ia ngā mea i e whai. Ai lau kare kongu. E whai kala ia Saulo. E leo longa loko nga ia ka vika. Ia. Ai sia. Langa la ia i longa loko e kuli a ka vika se ia. Fasioki a ka vika. Ai fe meisi ang kala. Ke whai a mea siri ma e. Mangu maropea. Amen. Ma nga ia nga kala. Ai le ma nga ia longa loko. Nā mei lo ai. Ngā uma fo le mea le e koe kuri lo a ka vika. Whawhiwhea ngā ui loa. Le ka koe sola ka vika i kata. A whai mai le kala ka vika. E siri lau sola. Ngai lo woki ni mo Saulo. Whai le poko ke leo le mawhau ka vika.
I le ata mai o le mafaufau o le tangata o le atua. E le ngofo wa ngase kangaka kako. Whapea o i le ai, e le karia ingi vai. Le la ngofo kwa e whakarikari a kuru sau o le ringa sau. Ai se ale mafaufau ngi kangaka o ka vika le kioa. Le kioa fai mai le fionga le atua. Wa au maua ta vita. Fai mai langa tala. E siri lo sola. Ai lolo woki li mo sauro. E mosu ka vika. Whaafafonga mai le kako aku. E mosu ta vita e oti li mo sauro aisea. Langa lai loe ta vita le loto ti ngao sauro iaia. Amen. E le mangao a ta vita e oki li mo sauro. Fai mai langa kala e ai ase aso e oki ai. A alu fo i se kaua. Ea pe oki ai ase kam. Nga sola leo ta vita i kata. Praise God. Kata ole tasi leo no o Filistia. Ngofo i ngā kāwika. Kausanga mamasinga i ongo o ngofo i kāwika i ngā i kata. Amene. Fo a ia i le tupu o le ngu lea le fasi fangua po le lau ele i ngā e. Ka o seke leka e ngofo i kāwika maungkangaka. Kalua ele muso ka vika i o ale ni mo saulo ia ia. Langa laia lofa ka vika ia saulo. Wow. Kei lole me kupu ele lofa ka vika. Le ngata o longa loto e whamangalo. Lua. O le whainga wo ta vita mai o nā tana. E mawhanga whanga le la whainga wo. E pei o se masanga o la loko. E alofa i o ngā kanga i a ka vika, e alofa ka vika i a i o ngā tana, i le kaimika kurikuri i le kamao i o ngā tana i a ka vika. E alu i o ngā kanga kau i a ka vika, la e la saulo e kuri o e fasioki. Amene. E alu kamalea i o ngā tana, kau i a ka vika, saulo lau a sau e fasioki o. Sola i fea, aisea, le alofa i o ngā tana i a ta vita. Amen. Praise the Lord. Praise God. Sa mo le tulu. E ai kai me kaukanga ka makukua po makua. Ai mafanga mafukanga. Yeah. Ai le alofo le tua po fela ia. Yeah. Praise God. E kuri e saulo kavika. Ai akilinga alofa yo ngā kanga ia kavika. Pa akilinga alofa ka mo kavika ia yo ngā kanga. Le lafa inga wofa mai Jehova ka ke vai. Ke lole makau ki o le kala. Pe a kako maka ye. Le whaaua winga o le loko le lei o kawika. Inga ua feoki saulo malonga ainga. Nga iai le kangaka nga kokoe o ka le au ngā saulo ingo ia sipa. Nga wala au e kawika e sau. Yeah. Sau lefe me kawika. O iai a sesi o le ainga o saulo o kokoe. Amene. E mai le kala le au o lo o iai. Amen. O lo o iai le kangaka lai kokoe. Yeah. O lo ngai ngoa o mefi poseta. Amene. A o le kama e mai. E mai mefi poseta e le mwhaing savari. Amen. Fai mai le kala ka vika a Amerika ngaka ngā saulea. I le lao ai. Ale kupu. Se loko inga amakau kia o le ngai loko. Yeah. Sa mo ai. Ngai loa e ka vika e mai le kamba. Yeah. E le ka fia ai fai mai. A ami e mai kongo le lao ai o le kupu. Amen. Au mai le fale o le kupu. Po le arko inga ka ngaka i kei ai. Amen. Po le arko inga ka ngaka o kei ai. Yeah. E ke o le lao ai o le kupu pe a fai e manguia lo loko. Praise God. Ama mau ka kouloto. Yeah. E whaatanga tātou le maoto le tupu. Amene. Le maoto le atua. E whaatanga tātou le atua. Oi o le tupu o tupu. Yes. Ma le ali o li. E whaatanga tātou longa maota. Pe a whai ka kou ke loko mama. Amene. Praise God. O ngā au mai lea le tangata le au auna a saulo i a mefi poseta. Whai mai na tangi mātua tu vale. Mefi poseta. Nga whewhel tangata e sau le maoto le tupu. O le mawhauwhau o mefi poseta. O le au mai e whasioki e ka vika. Amen.
Ai le loe me fi poseta. O le la o atu le ola ia te ia ma le whaamanuianga. Au mai tangata lea whai mai tā vita me fi poseta. O mea uma saulo malonga a inga o lo whaamanuianga ngā o lo muku palapala nga. Yes. Sa moa le tunu. Kei lor ka ngaka loko ma. O ka. O le keleo manguianga ke mau. O le keleo mere le e maua le tangata ai loto mama. Yeah. Se kako whaka i kai le pei o le ngei loto. Kako maua le loko mama o lesi lesi. Loko mama lesi ainga i lesi ainga. Loko mama lesi uso i lesi uso. Loto mama le tua whawhine le tua ngane. Loto mama whanau. Loto mama matua. Loto mama tangata uma. O e au na i le ri. Kako loko mama asia. Kei loa i le ri. Praise God. Amen. E ke alu ene malo le kupu. Yeah. Loko mama. Loko mama. Yeah. Loko mama e pe o ngā loto mama tā vita. Tā vita. Na ia aver whamanuianga ia mefi poseta. O mefi poseta o le atali o yonga kanga. Yeah. O karimanga ia. Ngā oki a saulo ia e pe o whaimai ngā oki ni kaua. Ai ngā kangi e ka vika i le alofa ia saulo. Amen. Ea. Awake aka pe a oki sofiti. A oki se singa ika ia oi. Ia i whangongo. A whai e sau ngā ruang. Kau ngai whangongo. Amene. Kako uma. Ia mea kukupu o kako a inga. Ia mea kukupu ko ngole loku. O le malo, o le ngō. Amen. E kupu ai mea ia. Ai maua loto whamangalo. Samoa. O no le tātou taimi. Praise God. Whamanuia le li ia oe le pōle nei. Praise God. Loto whamangalo. Pe o le loto le tangata o tāvita. Tangata loto whamangalo. Yeah. Whamanuia le atua le nei pō ona o Yesu. Praise God. Amen. Hallelujah. Samoa. Ia le tātou por kalamena nei pō. Praise the Lord. Ma ia le whamalosi mulimuli ni sauno ilwe fiau. E tasi ale tangata na te iro le atua na le tangata loto ma. Amen. O le mafua anga fo ile nga mangu malo inga ai e tā vita. O longa loko. Aisia. O le iloa e tā vita o le atua mafuasia. Amen. O le mamma o le loto. Langa o le tala le ale tuspaia. Fai mai le tala ale tuspaia. Na o le tangata la vai loto mamma na te iloa le atua. A e manga o la ke fia va ai i le atua. Kau mu fai e wha mamalo fina ngano. Kau mu fai fo ia o wha mamalo loto. Amen. Aisia. Langa le a le upu. Langa le upu. O le mafua anga foi le mafoi o nga mangu malo tawita vai ka kol mai ka kaloko ma ka penga uma le ku le falu mai ngai le ku le tangata loto mama ia tawi na ia famu ia mai le tu le depo e tu samalana upu le depo le fai ta tu statu talo ne fia le tua ia te o lava lo lava vi inga e fo ia te o le vi inga uma na mato fai senga luenga mato te fa pe tu lava oi mato ia o auna le aunga le tua famuria le tunu le depo anga le fo ile ia time fo to fanga alo fangia le tua mori atu mata te ia tu le soi fo le ono si o mato tunu le aso ata ia fo ia tu te olevi inga lo matu tu le leipo ona ola upu fa wina suru le o matu vai male mala malama yo matu olevi ia o Yesu amene ma amene ia samo o tatu por kalame nga leipo tatu tu fe lo fo ile va yaso pe ata puleo la ile lofa male anga le fa maoni o le tu lo to soi fua malo maola tatu tu fo ile ai mole fa wina leipo lo kamane male leipo sunga al pati malo tangata fa to fa ia fa soi fua ne leipo yeah soi fua ia samo le fiafi. God bless. Le malamalama foilea io wala e papoto ai patolu ai ne soi puanga
Siu whonga mātango whiasunga ia Peter Creighton ea male pesele nā wa taualunga toile tautua na ona whawhengainga Pastor Ropati Tumapu le ngata fo le Pastor Tavita Levuka male tanto por kalamele na o le teimi o le filifilinga. Taualunga toi male tanto por kalamele neipo ini alofa maranga le leio le tua ia peone ile tanto por kalame ile neia fiafi. Ya, manuia malo longa le neipo, manuia foi fufuanga le whaingo le neva yaso whila I tātou la so wharoile ili alofa maranga le leo le tua sau si whanua seu whaso I fuia. Radio Samoa.